Ég athygli á því að kaffið fram í borðið í menningarnefndar og síðan náttúrulega barinn opinn í hótelum fyrir þá sem vilja taka svona létta 50-dagsstemningu í þetta. Við byrjum eftir svona 5 mínútur þegar búið að opna hérna inn í salinn og stækka rýmið. Gott kvöld, góði gestir, og verið velkomin hingað í Hótel Selfoss á annan viðburð menningarmánuðarins október sem nú haldinn í 4. sinn í okkar sveitarfélagi og það kannski kunnara en frá þurfa að segja, flestir hér sem hafa tekið eftir því að við höfum reynt að sinna tónlist og listum og sögu þessa byggðarlags og þessara byggðarlaga þriggja og sveitarinnar hér á milli okkar á síðustu 4 árum og við byrjuðum á laugardaginn var niður á Stokkseyri á 120 ára ártíð Páls Ísólfssonar. Byrjuðum á því að færa styttuna af kappanum 40 árum síðar nákvæmlega inn í plássið og endurvígðum hans veru þar og síðan á eftir voru tónleikar í Stokkseyrakirkju þar sem að kvartett Kristjánu Stefánsdóttur lék lög Páls Ísólfssonar og ég veit það að 96% ykkar sem hér eruð voruð ekki þar og það voru stórkostlegir tónleikar og Kristjana okkar sem við eigum líka var stórkostleg þar og lögin allir eru nægileg auglýsing fyrir góða tónleika og þessi tónleikar verða endurteknir í Tryggvaskála 30. október og nefnast Blítt undir björkunum og ég hvet ykkur til þess að mæta þangað. Það er 4 aðgangur. Þetta er mismunandi 10.000 króna virði fyrir manninn að fara og hlusta á þessa tónleika. Þannig ég hvet ykkur. En í kvöld ætlum við að minnast K.O.-smiðjuna og svo ég nefni nú það sem framöndan að þá á sunnudaginn kemur erum við með sögustund á Bakkanum í félagsheimilinu Stað á Eyrarbakka og byrjum þar klukkan 3 og það er kaffi í boði nefndarinnar og síðan er stemning á eftir á Bakkanum með sögum og skemmtileg heitum, söng og fleiru. Og síðan 24. október þá er hérna í menningarsalnum niðri sem að sveitarfélagið og við íbúarnir höfum nýlega eignast aftur tónleikar með ungum hljómsveitum og upprennandi hér í sveitarfélaginu og síðan endar þetta á Eyþóri Inga sem ætlar að koma og vera hjá okkur fyrstu vikuna í nóvember og fara í alla leik- og grunnskóla og þannig endar okkar menningarmánuður október. En þessi hugmynd K.O.-smiðjurnar er náttúrulega löngu kviknuð og ég nefndi það við Guðna nokkurn Ágústsson sem bjó ská á móti mér sem litlu barni á kirkjuveginum. Nefndi við hann að stýra fyrir mig K.O.-kvöldi, K.O.-smiðjukvöldi, svona ári liðnu, það er svona rúmlega ásíðan talað við hann og Guðni var við því eins og mörgum öðrum beinum sem að hann fær svona í samfélagsins þágu og hann ætlar að stýra þessu kvöldi hér í kvöld. Og það ég hef verið að nefna þetta menningarkvöld hér við nokkra svona sem ég taldi vera jafnaldra, strákar svona 5-10 árum yngri hér. Þeir bara mundi ekki eftir neinum K.O.-smiðjunum hér austur í Þorpi, rétt fyrir austan Mjólkurbú. Þá er það greinilegt að ég er þó cirka 10 árum eldri en þeir, því að í minni bassminningu var það nú þannig að maður var að þvælast svona þar sem eitthvað var verið að framkvæma og gera. Það var í gömlu K.O.-smiðjunum, þar var reykur út úr og maður var svona dróst af þessu, fór að fylgjast með þessum köllum sem voru þetta niður frá. Það voru nú mest kallar. Fór stundum á bensinstöðinu og hitti Sigga bensinstöðinu og ýmsa fleiri. Síðan fór maður til Villa Sigdós inn á lagerinn og fór þetta inn í hotn og horfði á Bassa Jens sem eitthvað alltaf að komast að reykur upp úr í honum og eitthvað fleira. Þetta var skemmtilegt fyrir mann 6, 7, 8 ára gamlan peyja að þvælast þarna og ég minnist þess náttúrulega líka sem barn og við sem þekkjum söguna hérna að það munar það allir að hér var nú
í gangi verslunarstríð á milli kaupfélagsins og Hafnar og ég var nú alinn upp við það svona kannski að hafa það í huga að versla helst ekki í kaupfélaginu, frekar í Höfn. Og en þetta átti ekki við smiðjurnar, en ég mátti vera þar. En þetta nú voru skýringar þessu, mamma var nú í Höfn svona. En gott og vel, við höfum fengið aðstoð hér við að gera þetta kvöld mögulegt frá ýmsum góðum aðilum, meðal annars frá Guðna og okkur í Íþrótta- og menningarnefndinni og síðan Þorsteinn Tryggvi Másson og hans bróðir Már Ingólfur, þeir ætla svona að fara yfir þetta allt saman hér á eftir og hann Guðni kynni það nú frekar og ég vil líka þakka honum Gunnari Sigurgeirssyni fyrir það að hjálpa okkur hér við gerð myndbanda og annað slíkt. En við segjum þetta ágæta K.O.-smiðjukvöld sett og ég bið Guðna Árnason að taka við prógraminu. Góða skemmtun. Ágætu Selfyssingar og góðu gestir, gaman að sjá Hótel Selfoss tróðfullt af fólki, skemmtilegt kvöld framundan. Ég var aðeins á seinni, ég var með Íslands hrafnistu mönnum að segja þeim sögur hér á austan og svo keyri ég hratt og það með enga ég velti í ömmusinu. En ég var nú ekki eins frægur á Marteinn Björnsson þegar hann verkfræðingur okkur þegar velti nú í ömmusinu forðum við munið til því. Kristján uppstoppari ætlaði að fá hann í dýrasafnið sitt af því að hann var með bókfell aldanna og sögu aldanna í andlitinu, höfðinglegur og djarfur með trefilinn. Og þegar Matthías skreið út úr rússanum sínum og Kristján stóð í vegkantinum þá sagði hann, þú lætur ekki á þér standa. Mættum til að taka kallinn. En hér verður gaman í kvöld. Það er mikil saga sem hér verður rifjuð upp. Saga K.A. sem stór saga sem athafnasaga í þessu héraði svo merkileg að það reis hér heill bær, sveitirnar blómstrauðu og auðvitað koma brúnastaðir þar við sögu. Flóaveitan sjálf, hún varð uppsprettað svo miklu. Vélgrafniskurðurinn sá fyrsti, 300 kilometrar handgrafnir, peningar sáust í flóanum, vegir voru lagðir. Það var hugur í mönnum og þeir eru að gera eitthvað í framhaldinu. Þeir stofnuðu mjólkubú flóamanna og kaupfélag Árnesinga og við áttum kraftaverkamann hér á Selfossi þá. Það var kaupmann. Hefur sennilega verið íhald fram á þeim tíma og gerðist framsóknarmaður og kaupfélagsstjóri. Egill Thorarinsson sjálfur. Stór glæsilegu foringi og sennilega eitthvað mesta athafnaskáld sem mitt hérað hefur átt. En það var með Egill, eins og marga góða menn, að hann kunni eitt best. Að velja með sér öfluga menn. Hann hafði herforingi á hverjum teini og hann hugsaði stórt og það mun koma hér fram í erindunum. Þannig að hér margs að minnast og hefur verið gaman að vinna að undirbúningi þessa kvölds. Við höfum hitt menn sem að þekktu smiðjurnar frá upphafi. Ég man þegar ég kom lítill drengur, já í rússanum með föður mínum X6. Það byggt yfir hann á kaupfélagsmiðjunum. Ágúst fekk númerið gefið og bílinn þegar hann var þingmaður. Það voru nú þingmenn vinsælir, sjáu þið. Þeir gafu kallinum heila rússajeppa. Og Egill tók X6 af einum mjólkurbílnum sem keyrði til Reykjavíkur, ég held að Jón Helgason að veiti honum. Og Jón vissi ekkert af því í 3 daga, númerið var færð. Hann keyrði bara yfir heiðina. En Egill var humoristi og hann hefur auðvitað sagt svona í sjálfan sig, barnakalli verður að fá X6. Og svo átti Ágúst X6 og nú var ég að kaupa X6 í gær. Þó að ég nú ekki að fara að leggjast í barneignir. Því að Margrét að verða svo anskoti gömul. En ágætu hátíðargestir, við verðum að hafa þetta bæði fræðilegt og skemmtilegt og fræðimenn eiga að vera skemmtilegir og það eru þeir, hér koma þeir fyrstir fram.
Þorsteinn Tryggvi og Már synir og flytja sögulegt yfirlit í máli og myndum. Eru þeir bræður nærri? Þeir eru þarna gjörólíkir menn. Gjörðu svo vel. Ég ætla bara að laumast til að hafa að byrja. Það er með kaupfélagið og smiðjurnar eins og svo margt annað að meiri sé að við, þráttur að ég er endur ekki fæddur Selfyssingur en málið það nú að við vorum eitthvað að ræða saman hérna áðan svona meira í einhverju gríni að það virðist vera þannig að allir á Selfossi hafa einhvern mjög nátengdan sér sem annarkvort hefur unnið í kaupfélaginu eða í mjólkurbúinu. Ef að svo er ekki, þá er eitthvað að. Og því að við áttum okkur á því að mamma hún var í kaupfélaginu, pabbi var á símanum, þannig að þá er ekkert að okkur og okkur heldur ekkert að vanbúnaði. Þannig að við ætlum bara að byrja þetta og það er gaman að fá komingar. Kjartan talaði það hérna áðan að hann hafði fengið þessa hugmynd sem sagt fyrir rúmu ári. Það hefði verið óbúrslega gott fyrir okkur að vita þetta þá. Við erum búin að vera að núna í nokkrar nætur að reyna að setja eitthvað saman. Og vandamálið er að það er bara frá svo miklu að segja. Þetta er svo stór merkilega saga eins og Guðni kom inn á að maður veitir ekki hvar maður á að byrja og eiginlega heldur ekki hvað við erum að enda og svo er bara svo óbúðslega margir sem koma að þessu. En það er hérna nokkur kalla sem við hittum og töluðum við. Erling, Palli Málari og Guðmundur Lýðs og bara þakka þeim fyrir það sem að þetta input frá þeim til okkar, það var mjög gott. Og svo náttúrulega höfum við notað Guðmund Kristinsson og hann er betur en engi, það er alveg ábyggilegt. Þannig að ég ætla bara að þakka þeim hérna svo að því sé við höfum komið til skila. Við ætlum að, Guðni vildi nú meina að við gætum verið skemmtilegir, ég ætla ekki að lofa neinu. Við ætlum ekki að segja skemmtilega sögur á körlum. Við kunnum alltaf fáar, þannig að það verður bara einhverjir aðrir að gera það hérna eftir. Ég vil þá líka benda á að framvíkvöld úr sal er alveg leið okkar vegna, þannig að endilega ef þið hafið eitthvað til málan að leggja, þá látið þið bara vaða. Það er einn mikrofón í viðbót plús þann sem að mára við hérna, þannig að verið bara ófyrir. Við ætlum meira að fjalla tilurð smiðjana, hvernig stendur á þessu öllu saman og hvernig að við kannski komum út úr þessu. Það er hvernig þetta er hérna. Og það segir sér líka sjálft að við ætlum að stikla á stóru. Og Guðni kom líka inn á það að þetta var náttúrulega karlafjörstaður, eða hvort það var Kjartan. En við ætlum að bara beina sjónum að smiðjónum og við ætlum að bregða henni upp nokkur myndum. Heyrist mjög mikið í mér þegar ég sný andlitinu. Allt í lagi, það sleppur. Við erum með ákveðna kenningu smiðjurnar og við viljum meina að andi Egils og Guðmundar á Böðvarssonar svífur vötnunum hérna kannski í miklu ríkara mæli heldur en að sumir gera sig grein fyrir. Og svo er það bara spurning hvort að menn vilji kaupa þessa kenningu okkar. Hún er ekki hávísindaleg, en okkur finnst hún allavega mjög athyglisverð. Og þú getur vel verið að menn segja, sjálfsögðu þetta rétt, þetta vissi ég nú. Kenning okkar er kannski ekki nýja málið þegar allt kemur til alls. En þá verður bara að byrja á þessu og við ætlum að byrja á huglegum, rómantískum og sögulegum nótum. Hérna einhvern tímann í fyrndinni. Og til þess að átta sig á stöðunni og hversu mikilvæg smiðjurnar voru, það fínt að fara aftur að upphafi. Og við áætlum upp á Selfoss við 1891 þegar Ölfugs var brúið. Og þá færist þungamiðjan í flutningum upp á land. Ofar í landið ferjurnar hætta og Tryggvaskóli verður miðstöð. 1918 tekur Egill svo við rekstri verslunar í Sigtúnum af tengdaföður og við setjum inn 1923 þegar kaupið Ingólfur hætti rekstri. Það skiptir töluvert miklu máli fyrir tilurð kaupfélagsins að það gerist á stuttum tíma 23 og 26 að kaupfélagin tvö við ströndina hætta bæði. Og þá þarf fólk hér í kring að sækja verslun til Reykjavík.
1907 flóðaáætlan, eins og Guðni kom inn á, gífurlega mikilvægt. Hann kannski betur í áhrif búnaðarstaða á hana. Svo 1930 þá hættir síðasta kaupfélagið í sýslunni Reykjavík, sem kaupfélagið Grímsnesingja. Og 1930 þá raun og veru svona viðrar Egill þessa hugmynd stórt kaupfélag fyrir alla sýsluna við frænda sinn, hreppstjóra í Hrunamannahreppi og úrverður að kaupfélagið stofnað. Hvar voru þessi tvö kaupfélög? Hekla og Ingólfur? Ingólfur var á Stokkseyri og Hekla á Eyrarbakka. Þennan mann þarf ekkert að kynna fyrir þeim sem að hér sitja, en ef við, eins og Kjartan kom kannski stuttlega inn á það, fyrir þá sem að eru yngri en við, allar yngri en ár, og þá þetta bara gamall maður með hatt. Og hitt líka gamall maður með hatt. Þetta getur verið saman maður, og það náttúrulega, en það að segja, hann afskaplega svona líkt þekktur, en þetta að sjálfsögðu Egill. Og Egill var og virðist vera í svona, heilagramanna tölu hjá eldri kynslóðinni. Ég held ég geti bara leyft mér að fullyrða svo sé. Og mig langar að grípa hérna aðeins niður í lýsingu á Agli sem að í bók Guðmundar Kristinssonar og hún hljóðar svona með leyfi höfundar. Hárvexti og höfðinglegur, einstaks snyrtimenn í klæðaburði og bara höfuðið hátt. Hann var ljósærður, fríður sínum, svipmikill og sviphreinn. Hárið frekar þunnt, kinnbein einkennandi há, yfirskegg snyrtilega klippt og oft lék tvírætt bros varir. Röddin var skær og karlmannleg og augun blá og leiftrandi af áhuga. Hann var mannblendinn og gekk oft hlöður með hendur fyrir aftan bak og leit fránum augum yfir umhverfið. Bandaði oft út hendinni við sérstakri hreyfingu þegar hann kastaði kveðjamenn. Klappaði krökkum á kollinn, tók ofan fyrir konum og tók bændur undir arminn. Þetta, svona lýsa hann bara höfningin. Það bara í mjög stuttu máli. Og það var svona bæta við líka þessa lýsingu að þegar Egill var 60 að þá byrtist í tímanum svipuð lýsing á Agli sem reyndar töluvert hástöðari og það hann nánast konungur Árnessýslu og Rangárvallasýslu líka. Svo þetta að segja að ég veit ekki hvernig þetta muna Egill sem deyr 61 og við eigum til á Héraðsskjalasafninu stórmerkilegar bæði myndir, kvikmynd og svo ljósmyndir úr jarðarförinni. Þetta væntanlega Gísli Bjarnason sem hefur tekið þetta og hann sem tegði jarðsanginn í Dómkirkjunni, svo 20 bíla lest sem keyrir hérna austur fyrir fjall og svo standa menn heiðursvörð bæði fyrir fram á kaupfélagið og svo með mjólkubúið, þar öllum bílum sem búsinn stillt upp og þar standa menn líka heiðursvörð. Áður en að svo keyrt í Laugardæli og þar hann jarðsettur. Og það undarlegt að í dag þá fara fleiri að kíkja á Bobby Fischer heldur hann að kíkja á Egill. Við ættum kannski að fara og kíkja á Egill. Látum útlendingarna að kíkja á Bobby, þeir vilja. En núna ætla að sýna ykkur hérna klæðum sem okkur finnst eiginlega alveg stórmerkileg. Ég veit að þetta ekki myndagömmu fólki, en þetta alveg stórmerkileg, þannig að Svona þetta samt sýnir íbúafjölda þróun á Eyrarbakka og Stokkseyri frá 1920 til 1960. Og Eyrarbakki samt dökka svona og Selfoss þessi ljósa. 1920 voru 923 á Eyrarbakka og 50 manns á Selfossi. Og á 30 árum þá 20-faldast íbúabyggðin á Selfossi. Og við setjum hérna 1930 þegar kaupfélagið stofnað en á Selfossi þá var þeir 68. Og það kannski svona veljanlegt að segja að kaupfélagið hafi gengið að vera þakka dauðum. En við svona, þetta svona ágætis vísbending allavega að þeir voru langlegar með. Og svo þarna 1960 að það var Selfoss orðið 1700 manna bær og Eyrarbakki búinn að minnka helmingi rúmlega.
þá vil að bæta við að það er ungur sagnfræðingur, Guðmundur Hagalín. Hann er ræktaður þarna Leifana Barka, hann var að skrifa bíaritgerð þetta. Og þetta er mjög einkennandi að Eyrarbakki er eitt af fáum sjávarplássum sem á þessum tíma minnkar svona mikið. Og skýringin að einhverju leyti viljum minna annars vegar bara tilurð kaupfélagsins og svo mjólkurbúsins. Og forsagan af því svo aftur flóaáætlun, eins og Gunni kom réttilega inn á það. Því að með flóaáætlunni þá þýðir það bara aukinn grasnýtt og það verður miklu betra að eiga eitthvað bústofn hérna. Reykjavík að þessum tíma náttúrulega stækka. Við erum komin kannski dálítið langt út fyrir efni núna með smiðjurnar, en það er mikilvægt að hafa þetta í huga bara svona í þessu sögulega samhengi. Og þeir náttúrulega Eiríkur Einarsson, Gísli, Dagur Brynjólfsson, Bjarni Eggertsson og Eggert Benediktsson, þeir fá þessa hugmynd, það er að segja mennirnir sem eru að stýra flóaáætlun. Þeir fá þessa hugmynd að stofna mjólkurbú, það gengur eftir. Þegar maður fara að velta þessu fyrir sig hvar eigum að koma þessu mjólkurbúr fyrir, þá eiginlega segir þessi ákveðin á sjálft. Eins nálægt brúarsporðinum á þá tiltölulega nýlegri brú yfir Ölfusá og hægt það er stutt í allar áttir. Bæði ef við ætlum að horfa á innleikjendur á mjólk inn í búið og eins að koma allir þessar mjólk aftur út í verslanir, út á einhvern markað sem er í Reykjavík, eins og menn þekkja bara, en þá er að gera mjólk til Reykjavík. Þannig að þarna er eiginlega búið að skapa ákveðinn grunn af þessu stórveldi sem að Kaupfélag Árnesinga svo verður. Og já, nú komum við svona að efnisviðurinn sem eru smiðurnar og við byrjum á upphafinu. Og 1930, þegar að Kaupfélagið er stofnað, þá tekur það sér alla mjólkurflutninga fyrir mjólkurbúið. Og þeir voru fljótar að koma sér stórum bílakosti og voru hins vegar í þeirri stöðu að þurfa að kaupa alla viðgerðarþjónustu. Og fyrstu árin var þetta á Litlahrauni og í Reykjavík, hjá Lúðvík og Björgvinni í Hamri og svo hjá Sveini í Sveinsskóla, sem er hérna fyrir vestan okkur. Það er ekki nokkuð veginn á túnunni á Múla. Það sést í Múla, Já. Þetta er Múli, húsins með kamerana. Og Sveinn var fljótt svona atkvæðamestur af viðgerðarmönnunum og tekur þetta nokkuð með að sér Kaupfélagið. Og Egill sá í raun strax að það væri mun hagkvæmara að Kaupfélagið myndi sjá þetta allt sjálft, allar viðgerðir. Og þá voru fyrstu skrefin tekin í því að byggja smiðjur. Og svissettum. Já. Og það má ekki gleyma því að Egill var þetta stjórnarformaður mjólkurbúsins og hann valdamestu maður á Suðurlandi, þannig að hann átti hættu mig með að taka ákvarðanir. Og í raun var það þannig að þegar Kaupfélagið kaupir Hamar, sem er jörðin sem að verksmiðjurnar byggðar á, þá tekur Egill þessa ákvörðun og tilkynir á stjórnarfundi og þeir svo samþykkja samfélag. Þetta gerir hann 1938 og þá var í raun ekki eftir neinu að bíða. Var jörð hér á Sveinshúsi í Hamar? Eða sem húsið Hamar líka. Og þá er ekki eftir neinu að bíða. Þeir fara strax í það að fá Þór Baldvinsson til að teikna verkstæðið og það var ansi vel í látið. Þetta voru 250 fermetrar tæpir og tók sem 10 bíla í geymslu og hægt að gera við 8 bíla, sem 18 bíla í einu. Og á þessum tíma voru 80 bílar í allir Árnessýslu, þannig að 22,5% af bílunum í sýslunum gátu verið þarna í einu. Og það uppreiknaða núverið þá er þetta ansi stórt. Við vorum að reyna að fá upplýsingar frá Hagstofunni fjölda bíla í Árnessýslu. Við vildum svona leika okkur við þá tölu, hvað væri þetta 22% af öllum bílum, hvað myndi þurfa að sérst stóran flöt fyrir, en þetta er ansi margir fótboltavellir ef við ætlum að leggja tökum, þó það væri ekki nema allir bílarnir hérna á Selfoss, Eyrarbakka og Stokkseyri, að það hefði gott betur en 250 fermetrar fyrir það. En þeir eru kannski líka orðið stærri heldur en þau voru þá.
Hérna kemur mynd af mönnum sem ég held að aftur, flestir hérna við þekki. Það að segja að þetta Guðmundur Á. Böðvarsson, Egill sjálfur og svo Grímur sem tók við 61 sem kaupfélagsstjóri þegar faðir hans lést. Og Grímur svo kaupfélagsstjóri í 5 eða 6 ári var rétt. En það óvænt að fullera að þeir félagar í Þórarinsson og Guðmundur hafi verið ótrúlega framsýnir. Og ég búinn að gera agli hér aðeins skil en það má ekki gleyma þætti Guðmundar í þessu. Hann ótrúlega mikilvægt. Hann verkstæðisformaður frá 39 og hann sér lagerinn og hann sér allan almenna rekstur. Og Guðmundur fer til London 1941 og þarna úti í 2 ár, held ég fara á rétt með, og Bárður gæti þá leiðrétta ef svo ekki. Og kemur heim og hann setur henni svip sinn á smiðuna. Og það þekkt þessi saga af Guðmundi, við sýnum ykkur það kannski á eftir aðeins, en þessi saga þegar hann gengur hérna smiðunar með Commander-pakkan, semst hann reyktir Commander, fíltislausan, og hann notar alltaf sígarettupakkan sem minnisbók. Hann skrifar á sígarettupakkan það sem þarf að athuga þann og þann daginn. Byrjar, spáðið þið út yfirmaður og gerir þetta, þá ertu líka örugglega góður yfirmaður því þú ferð og þú ert að hitta nokkurn veginn alla þá sem að vinna á verkstæðinu. Við getum sagt að góðir leiðtogar og þetta bara það sem þeir gera. Það ekkert með óviðkomandi. Þetta gerir hann og yfirleitt var það vist þannig að ef hann sá eitthvað var ekki í lagi þá fengum við það líka bara hann sagði þetta á að gera við og svo daginn eftir ef að lág ennþá rust á drasleinkustar þá fengum við bara skammur hjá Guðmundi. Þannig að þetta svona maður sem á einhvern nátt maður nákvæmlega og heldur bara vel utan hlutina. Það sem líka dálítið merkilegt við þessa 3 karla rauninni og þá kannski sérstaklega Guðmund og Egill að þeir ótrúlega framsýnir. Við allavega þegar við vorum að leggja þetta niður þá var okkar niðurstaða þeir ótrúlega framsýnir og ef við ætlum að fara að horfa á stjórnmálamenn í dag eða menn sem að reka fyrirtæki okkur finnst þeir oft vera svona að hlaupa á undan sér og vera að sjá fyrir sig einhverja skýjaborgir. Þessir menn að gera það nákvæmlega sama. Það að segja þeir að undirbúa sig og gera það en það klikkar ekki til þeim. Sem kannski ekki að segja suma í dag. En það virðist vera alltaf þannig. Þeir alltaf búin að hugsa 5 leiki fram í tíman eða eitthvað á þetta. En bara starfsemin að vaksa svo brjálæðislega að þrátt fyrir að þeir séu svona framsýnir að þá kemur þetta einhvern veginn alltaf í bakið þeim aftur. Þeir trúa þeir ekki hvað bærin getur stækkað hægt, hvað umsvið kaupfélagsins aukast ótrúlega mikið bara ár frá ári. Við ætluðum að reyna að kíkja þess á ársreikninga til að kíkja bara á tölur en við tókum bara fyrir svona á heilum núlum og það sést bara á því hvað umsvin brjálæðislega. Það ákveðin hátt alveg hægt að líka þessu við svona fjármálegt fyrirtæki hérna fyrir hrun hvernig að þetta fer allt saman svona upp á þetta. Svo náttúrulega hjálpar líka hernámið, það má heldur ekki gleyma því. Að þeir ótrúlega vel staðsettir hérna við brúarsporin með kaupfélag allan rekstur á meðan að það verið að búa til flugvöll í Kaldranesi sem líka alveg reisastór og aftur enginn af yngri kynslóðinni kannast við að þar á flugvöll. Það ættum kannski líka að fara þangað. Já, verkstæðir taka svo til starfa 1939 og með þau þetta að segja svona að mjóru mikilsvísir. Í upphafi voru 4 starfsmenn á verkstæði kaupfélagsins. Haraldur Bachmann, Sigurður Þorbjörnsson, Erlendur Sigurjónsson og Karl Jónasson. Og Haraldur kemur frá Reykjavík, það unnið við viðgerðir á bílum kaupfélagsins þar. Og vinnuaðstæðan var í raun mun erfiðari að menn átta sig kannski á. Það voru enga gryfjur í upphafi eða lyftur, þannig að menn rendu sér undir bílana á litlum hjólaflekum. Og þá skipti enga máli hvort bílinn hafi keypt malarveg og drull eða snjó. Og svona kynningin af skornu skammti getur við sagt að það var lítill kolofn í norðurhorni verkstæðisins sem við sáum að hitta allt upp. Og svo fata með bensíni sem menn þvoðu sér hendurnar og hreinsuðu vélarnar. Það svolítið skemmtilegt svona, grátbroslegt kannski. Í
í ljósi frétta af sveitarfélögum fráveitumál undanfarið að á þessum tíma þótti ekkert tiltökum mál þegar að hafa brotin öxull að hendum út í á. Þannig að Ölfusá var ruslakistan og menn ruddu því bara niður í á sem hún var fyrir. Aðalverkefni kaupfélagsins var að gera við bíla kaupfélagsins, þess að aðalverkefni verkstæða. Og þetta voru upp af 6 Volvo vörubílar og svo tók kaupfélagið að sér almennar bílaeigur. Og á þessum tíma, um 1940, er gífurleg sprenging bara hérna á Suðurlandi í samgöngumálum. Bílum fer mjög ört fjölgandi, herrmennirnir sína bíla og þeim þarf að sinna. Þannig að það gerist allt mjög hratt þetta. Og við komum svolítið oft inn á hversu hratt þetta stigmagnast allt saman. Þannig að 1941, 2 árum eftir að kaupfélagsverkstæðin opna, er búið að breyta bílageymslunni fyrir 10 bíla og gera það að verkstæði til þess að anna eftirspurn. Og 2 árum seinna, 1943, þá voru starfsmennirnir 18. Þannig að sjáum hvað þetta stækkar hratt. Og þá voru komin menn þarna eins og Nikolaj Þorsteinsson sem var verkstjóri, Egill Hjálmarsson, svo Erlendur, Sigurður Þorbjörnsson, Þorsteinn Bjarnason og Þórmundur Guðmundsson sem minnumst aðeins á eftir. Og svo ætlum við aðeins að skoða núna þessi ár, að í kringu 1940 upp úr, þá stækka verkstæðin mjög hratt og bætist ört við dildir. Þetta er svo mjólkurbílaverkstæðið, þessi mynd, en það er þannig að það er bara eitt verkstæði á svæðinu og það er verkstæði kaupfélagsins. Og það er náttúrulega líka þannig að þegar þeir eru í rekstri sjálfir að þá náttúrulega er forgangsröðunin svo að ef að bílar kaupfélagsins bíla þá byrjar maður á að gera með þá áður en maður gerir við einhver aðra bíla. Það segir sér alveg sjálft. Og þetta olli dálítið óánægju og í staðinn fyrir það að menn fari eitthvað í vörn og þá náttúrulega sjá Egill og Guðmundur sóknarfæri því við náttúrulega stofnum það bara almennt bílaverkstæði til þess að gera við bílana hjá öðrum. Og þeir gera það og þannig að þá verður til þessi deild sem að sér kaupfélagsbílana og mjólkurbílana sem að okkur skilst að sér við kalla mjólkurbílaverkstæðið og svo er þarna deild sem að sér almennar bílaviðgerðir og viðgerðir á landbúnaðarvélum. Og Sigurður Þorbjörnsson, hann sér mjólkurbús og kaupfélagsbílana og hann er verkstjóri þar til 58, bara töluvert lengi. Við af honum tekur svo Eggert Vigfússon í 2 ár og þá Grímur Sigurðsson, en Eggert fór þá í að vera umsjónarmaður mjólkurbílum hjá búinu. Þarna fer að verða dálítið, þarna fer hann að blanda þessu dálítið saman með stökkva þarna á milli því að mjólkurbúið líka farið að reyna að reka eigið verkstæði. Og það held ég gerist 1965. En þá tekur sér Stefán Jóhannsson við þessu verkstæði hjá kaupfélaginu. Það er að segja verkstæðinu sem gerir við kaupfélagsbílana og gerir þá við mjólkurbílana. Og svo þarna voru líka Sigurður Sighvatsson verkstjóri og Karl Bergsson var þarna líka næstráðandi og þetta verkstæði er í Smiðjunum þar til 1974. Þá flytur það fyrst austur. Svona aðeins meira þessa stækkun, þá er það þessi fallega bygging með valmaþaki sem var reist. Þessi bygging er reist 1943 og hún náði alveg frá Smiðjum, við vorum hérna með áðanmynd, það var 1 hús í miðjum og svo bifreiðageymsluna svona sitt við. Þetta er svo reist við vestara húsið. Þetta er töluvert langt hús, þetta er 45 metra langt og 11,5 metri á breidd og þetta næri eiginlega alveg heima gamla pósthúsinu. Og það er ekki nóg með byggja þetta 43 heldur byggja líka nýja geymslu og það sem koma fyrir 14 bílum. Og þá er kaupfélagið líka búið að kaupa 10 servoletta. Ég veit ekki hvort einhver það er náttúrulega fullt af fólki hérna mjög réttur þessum servolettum.
Og þá var líka byggður skúr fyrir lager en innréttingar í skúrin þær komu svo úr vesturbúðum á Eyrarbakka. Þá kaupfélagið farið í að taka hluti þaðan. Og ef mig mismunir ekki þá held ég eitthvað að tengri þaðan hafa sem farið með Þorlákshöfn í byggingu þar. Og þarna eiginlega kannski best að minnast líka á Elías Kristinsson og svo Ágúst Jónasson og ég held að ég fari alveg rétt með að Ágúst var maður með elfu dönsku þegar voru hann á laginu. Getur þetta verið rétt hjá mér? Það er gott. Svo eru stofnuð útibú frá þessum verkstæðum því að það segist náttúrulega alveg sjálft að menn þurfa líka að þjónusta ströndina. Þannig að Jón í Söndu, þarna Jón reyndar á verkstæðinu hér en Jón verður yfir verkstæðinu niður á Bakka, ef ég man rétt, Stokkseyri. Og þá Auður, segi ég, Guðjón Öfjörð á Bakkanum. Gauji Öfjörð. Og þeir eru þar og svo líka opnað verkstæði í Þorlákshöfn. En veitillinn tekur það svo yfir. Þá má maður heldur ekki gleyma því náttúrulega kaupfélagið á veitillinn. Enda náttúrulega öllum í ferskum myndum Benni Thor sem var þar allt í öllu svo seinna, náttúrulega yngsti sonur Eiríks. Nú ætla ég að sýna ykkur mynd af afskaplega góðum dreng og gefa má orðið. Þetta Hjalti Þórðarson, hann var fyrsti neminn í Járnasmiðjunni. Hún var stofnuð 1940 og þá var Ágúst Friðriksson ráðinn sem var áður yfir bifreiðaverkstæðinu og svo skipt í 2 deildir. Og Járnasmiðjan stofnuð af því að staðan var svo að bændur hérna fyrir Austanfjall þurftu alltaf að fara með brotin verkfæri til Reykjavík fyrir að gera við þeim. Og þá jafnvel bjargaðist tíma þannig að minnst máttu vera með að missa verkfæri. Þannig að það var mikil búbót í þessu. Og Járnasmiðjan byrjar í smá þóttu austan við verkstæðið og svo 1941 þegar Hjalti ráðinn var reist skúrbygging yfir hann og með moldagólfur reyndar og þar var sett upp eldsmiðja. Og þar var líka sett upp miðstöðarkerfi og úr því gekk hitalögn sem lögð var verkstæðir í staðinn fyrir gamla ofni. Og það fylgdu fleiri nemar á eftir hún Hjalta, Jón Sveinsson frá Uxahrygg og Óskar Guðmundsson frá Blesastöðum. Og þarna var unnið öll verkfæri fyrir verkstæðin og sveitirnar, viðhald og nýsmíði á ýmsum tækjum sem voru aðrið rúm, seigblósarar, súrfötunartæki og fleiri sem ég kann ekki nefna. Það voru líka smíðaðir vörubílspallar, hitavaskútar, eitt og annað fyrir útgerðina frá Þorlákshöfn og svo mætti lengi telja. Ágúst sem var yfir verkstæðin þótti mjög mikill listasmiður og það var sendið hans frá jarðborun ríkisins mikið af stórum borum af því að hann var einn af fáum á landinu sem kunni ennþá þessar gömlu aðferðir við að hita og berja járnin saman og herða. Það voru veitlandir fyrir takkborun. Já. En Hjalti hann smíðaði þvotbora eða forðan á bíla sem var gættirnir á köpuna. Ok. Við erum bara að tala við það á eftir. Svo í stríðslok var bætt við smiðjunar og 3 braggar komu austur að verkstæðinu 850 fermetrar og þá var járnasmiðjan flutt í vestasta braggan. Ég svo heppinn að ég fæ að tala núna nokkra snillinga og ég ætla bara að byrja að dóa að ég ætla að þekka hann þegar ég var pegi hérna, hann veit maður hvernig dói var en það kannski skipt fram með Kjartan, hann var að tala um það að hann var alltaf hérna á varpunni í smiðjunum. Ég alltaf móti bjó í Austurbænum og við fórum aldrei nema heima Tryggvagötu. Þegar þar voru skiptin og menn voru heimlega bara í hættu þegar þeir fóru yfir Tryggvagötu. Þannig að ég fór eiginlega bara með kaupfélagi í fylg með fullorðnum. En það er svona smá saman, þetta sé nú reyndar ekki til staðar lengur þessi rímur á milli Austur og Austurbæ. Þetta er eitthvað sem þyrfti kannski að taka við. Þannig nú það.
Og þetta er svona eitt leiðir af öðru og það er þannig að úr járnsmiðjunni þá þróast þessi rafsöðudeild og Dói hann stýrir henni í hálfa öld, hvorki meira en minna. Og þegar ég segi þessi snillingur, ég held að það sé að hafa verið snillingur, ég held að það sé ekkert orðum aukið því að það er bara verið með ólíkindu þau verkefni sem að menn fengu hann í og staðan er svo að þetta bæði við hann og ýmsa aðra. Þessir menn voru fengnir að láni frá kaupfélaginu eða þá var komið hingað með heilu og hálfu skrokkana af einhverjum bílum og þarfandi götunum til þess að láta þá gera við þetta. Því að þessir menn voru bara slíkir völundar í höndunum og þeir gátu ekki aðrir menn gert það sem þeir gerðu. Og Palli málari sagði mjög skemmtilega sögu að hérna í síðustu viku þá var ég held að sé Moskvits sem hann átti og þar voru menn búinir að vera að reyna að laga og það brotnaði allir öxull og þá var búið að sjóða hann saman í tvígang eða í þrígang þannig að öxull alltaf brotnaði öxullin aftur og svo ákvað hann að biðja Dóum að kíkja á þetta og hann gerði svona, já heyrðu þetta er svona, þetta er, ég man ekki hvaða orð Palli notaði ég held að það tekið hann 10-15 sekúndur sem að greina vandamálið og átta sig á því að segja mannum þetta er bara ekki hægt að gera við. Því að þá komum bara það lélugurinn að austan, frá Stalín. Eða þannig. Já, við skiltum að við setjum þetta landsvirkjum ykkur og fleiri hafa reynd að nota líka. Ég veit ekki það. Nei. Já, svo er það þessir tveir ágætu menn. Geira þekkja allir, það er bara þannig. Bróðir Dóa. Bróðir Dóa? Það vissi ég ekki. Alltaf lærir maður eitthvað nýtt. Við fengum líka frá Páli Heitnum Viðsinni afskaplega skemmtilegt viðtal sem að hann tók við Geira en það er þannig að Geiri er ráðinn þarna sem 42 og það sem hann er að gera að tímkveikja, það er alltaf þekki þið þekkið þetta, mér þótti þetta afskaplega skrítið og má þótti þetta vera enn undarlegra þetta með að mér vera tímkveikja vasskassa, hvenær bila vasskassar í bílum? Aldrei það er svona, jú, þið gleymið því strákarnir að þarna eru bara malavegir og fjörðurinn er ekki eins og og þetta er allt að hristast eins og ég veit ekki hvað þannig að það er bara, og við fórum þá að kíkja á tölur Guðmundur Kristinsson náði einhvers staðar í tölur yfir fjölda vasskassa sem við vorum að gera við það eru bara alveg stjarnfræðilega hár og okkur setti hljóða þegar við bara fórum að átta okkur á þessu og það er líka svo staðreynd og Geiri minnist á það í þessu viðtali við Pál að þeir eru að laga mjólkurhúsa það er þannig að mjólkurbílstjórarnir eru að keyra með þetta á sem köllum þetta áður en þessi tankbílar koma og það er verið að losa þá af pöllunum og þeim er hent niður, bændurnir taka við á þessu er hent til og frá og það segir sjálfur sjálft að brúsi fer náttúrulega að leka og það var hann eitthvað eitt ár og þá gera þeir eru að gera við þetta 1000 brúsa á ári það er helviti mikið það er ansi margir brúsar á dag sem þarf að laga svo að já, undanlegt og það kannski er að þá verður bara til þarna alveg heil deild sem að sér þetta vasskassavíkirinn og það að tína mjólkurhúsa og ég ætla ekki að fara að segja neina skemmtilega sögur af Geira en ég er að bölvaði að vera það ungur að hafa ekki kynnt þessu manni. Það eru fáir orðhefnar í því sem ég alltaf lesi þarna. Svo er það þannig að þetta er náttúrulega ekki bara verið að gera við bíla, vörubíla eða fólksbíla. Ég sé að við erum svona að lenda á því að vera komin fram yfir á tíma en við þurfum bara að halda áfram allavega kortir í viðbót. Þið þurfum bara þá að gangið þið bara út. En landbúnaðarverkstæði er stofnað og það er Búnaðarsamband Suðurlands sem að fer fram á það við sem sagt Egil og þess áhengjumfélaginu að stofna sem sagt verkstæði til þess að geta farið að gera við sem sagt hana svona landbúnaðartæki og Egil er náttúrulega strax áður en að þeim dettur þetta í hug Búnaðarsambandinu þá er Egil búinn að fá þessa hugmynd. Þannig leiður þeir minnast á þetta við hann
þá segir bara já, kallinn minn, þetta allt saman í bara fúlsving og þeir eru byrjaðir. Og þarna koma þennan Páll Þórðarsson frá Ásmundarstöðum, Jón Guðjónsson og Gestur Jónsson. Páll fer fyrir þessu verkstæði og var eins og hinir, svona ótrúlega handlaginn og það kemur þarna ýta, díselýta, nú veit ég ekki hvort einhverjum muni eftir þessari ýtu, en Páll byrjaði einhver hluta vegna og mér finnst þetta að vera svona sjálfum, ég svo lítill vélamaður, ég hreinlega skil þetta ekki. Hann fær ýtuna í hendurnar, hann byrjar að taka vélina á henni í sundur, alveg hreint niður í bara frumparta og hann tekur beltin á henni líka í sundur. Tækið virkar ekki, svo bara setur hann saman aftur eins og ekkert sé sjálfsagðara og allt virkar. Og þetta bara til að læra á vélina, þá best að taka hann í sundur og setja hann saman aftur. Og þetta gerði hann. Og hann þannig að hann svo sjanghæjaður í rauninni niður í Þorlákshöfn, stuttu seinna og hann þar á verkstæðinu í 40 ár. Segir náttúrulega dálítið á hverslags ótrúlegur vélamaður hann hefur verið. Og þá kemur hérna Einar Sverrisson frá Kaldrananesi í Mýrdal, hann tekur hann við og það þannig að hann Sigurður dýralæknir hérna frammi, nú ætlum ég bara að koma því að, hérna frammi með stórmerkilega ljósmyndir, 2 ljósmyndir af bíl og það þessi saga af Einari Sverrissyni frá Kaldrananesi. Einar, hann smíðar bíl úr ýmiss konar efni sem að fellur til. Hann fer með hann bíl og lætur skoða hann. Þegar menn er að skoða bílinn þá lendir bifreiðar eftirlitsmaðurinn lendir í svona smá vandræðum, hann veit ekki hvaða tegund þetta og fær sem sagt heitið Sverrisson, saman með Einar Sverrisson. Og ef það síðan eitthvað upplýsingar þennan bíl eða eitthvað, ég veit að Sigurður með veltaði fyrir sig hvort hann sé ennþá til, það ekki rétt hjá með Sigurður? Jú, eða einhverja leifar á honum? Já, eða einhverja leifar á honum, þá endilega hafið þið samband við Sigurður út af þessu. Hann talar kannski þetta á eftir, en ég bara gat ekki eftir þessu tækifæri að koma þess að. En þessi bíl sem sagt, það mynda á hann hérna frammi og þetta líkist bíl, þetta henni bara, og það var reynst ótrúlega vel. En Sverrisson var reyndar ekki eini bílinn sem byggði þarna. Kristinn Vigfússon sem var yfir yfirbyggingaverkstæðinu fyrsta árið, tók þátt í því að byggja bíluna 1941, ekki alveg frá grunni, og hann var kallaður Mixin og hann var notaður í einhver 10 ár held ég samkvæmt bókinni hans Guðmundar. En yfirbyggingaverkstæði var stofnað 1942 að þar bil, snemma á stríðsárunum og Kristinn var yfir fyrsta árið og svo tók Sigurður Sigurðsson frá Stokkseyri við. Og það var í raun stofnað til að smíða húsið og pallana á vörubílum. Á þessum tíma þá keypti kaupfélagið þessar bílana hús og yfirbyggingarlausa og komið þannig til landsins. Og það var einfaldlega bara þeir voru ódýrir þannig. Og svona þegar við erum í samfélagi sem glímir við gjaldeyrishöft þá er þetta mjög skynsamleg leið og menn gerði þetta svona lengi vel. Og þeir smíðuðu þarna í eins og yfirbyggingarverkstæði húsin yfir vörubílana og svo líka yfir rútunar. Þetta kaupfélagið með sérleyfi á ýmsum leiðum og var ráðandi í rútum með það líka. Og hérna við höfðum bara þessu áfram. 43, þessu ætti náttúrulega einhverja muni eftir, þetta er þetta mjólkurbúsbíl en þetta er svona sérúlegt. Að 43 eru keyptir 10 sérúlettar og það eru smíðuð hús og pallar á þessa bíla. Og þetta er svo klætt, þetta er náttúrulega tregurinn svo klæðar þetta með stjættu jafni og málaði þetta í gráum vitt og verki kaupfélagsins í svörtum. Getur að vera að mjólkurbúsbílarnir hafa verið grænir, er það rétt? Voru þeir líka gráir? Ok. Já. Hvað segir þau? Rauði voru ekki á körnum. Jú. Flutningabílar. Þessi hérna eru hvítur og rauðir ef ég maður rétt. Já. En það er þannig að það er þessi Jón Helgason, Finnur Snorrason, unnið þarna með Sigurður og svo kom hann að Tryggvi Pétursson
og okkur svona datt í hug þegar við vorum að glögga okkur á þessu að okkur var bara að hugsa til sko Guðmundar Tyrfingssonar og öll svo mikla starfsemi sem þar hefur verið, hvort það sé ekki einhver tenging þarna heimi á milli. Ég meina, Selfyssingar eru bara, þegar kemur að því fanta góðir í því að smíða yfir tína og yfir útunum. Og kannski fyrsti vísir úr því öllu kannski á Suðurvík hjá kaupfélaginu. En það er komið til löndar að góður þær smiðju. Það ekki? Já. Þeir var á yfirmaður yfirbyggingar. Yfirbyggingar, já. Já. Og svona, ég ætla eiginlega að fá að bæta við nokkur nöfnum svo það gleymist ekki hérna að með Haraldi Backman, hann var svo í bíla á Botni rétt í komin. Það er líka verið hérna Marvin Frímanns og Ármann Einarsson. Ok, þá bara gott að fá hérna samþykki fyrir þessu. Og svo svo sem þetta að segja að hérna, ég held að það sé rétt hjá mér að Bragi Bjarnason hafi svo síðast verið yfir þessu verkstæði og þetta flytur svo austur á sama tíma og trésmíðaverkstæðið. Það er að segja hérna úr Vesturbænum og í Austurbænum. Þá er ég komin að Sító og öllu sem voru þarna. En trésmíðar, hann er náttúrulega samtíðis yngri. Trésmíðar hvað að segja, svona afkvæmi yfirbyggingaverkstæðsins, virðist vera. Og 1949 að þá er þetta stofnað sem sérstakt verkstæði og það náttúrulega tengist eitthvað, þá er náttúrulega Selfossin íbúið að fá og þetta er orðið sveitarfélag, hreppurinn stofnaður hérna 47 og það er bara gríðarleg uppbygging í þorpinu á þessum tímum. Þorsteinn Sigurðsson frá Seljatungu er þarna fyrsti yfirmaðurinn yfir þessu verkstæði og þetta verður eiginlega fjölmennasta deildin. Á bara alveg undraskömmum tíma þá verður trésmíðaverkstæðið fjölmennasta deildin. Hún að þarna á tímabili eru sko 50 menn bara þarna í trésmíðum. Það segir dálítið hvað þetta er ótrúlega umsvið. Þetta er í suðurhluta Vesturálmunnar, þar hún til að byrja með, sprengir það utan á sér og svo bara koll af kolli. Það er alltaf, munur í því bara að sprengja utan á þessu húsnæði, það er til að þeir kannski fara austur. Þeir fá hérna innréttingarnar í Landsbankahúsið, því miður þá voru það nú teknar, en úr því fallega húsið. Og þeir sem sagt fá líka Sigurð Ingimundarson frá Strönd Stokkseyri til sín og svo þegar þeir flytja svo í austasta braggann að þá splitta þessu upp og þá held ég að sér ekki að Sigurður verði á efri hæðinni og hann er svona samsendingadeild fyrir eldursendingar og svoleiðis og á jarðhæðinni þar er svo bara stór og mikill vélasafn. Þarna er svo aftur á móti komin held ég að ég fullir það austur en eftir brunann 56 sem við ætlum að minnast aðeins á eftir að þá er sko Sigurður sendur út til Kaupmannahafnar og hann er að kynna sér það kjörbúðinnýtingar og næstu árin eftir 56 fara verið við að töluvert miklu leyti í það hjá trésmíðunum að smíða kjörbúðinnýtingar. Það var ekki bara fyrir kaupfélagið hér, heldur bara fyrir Vestfirðir almennt. Og það er dálítið sko merkilegt til þess. Þeir smíða 10 innréttingar í Vestfirðir, annar staðar heldur en hér, 1958. Þeir smíða 24 eldursendingar og svo þeir sko með 600 hurðir, þeir eru með hauga gluggum og þar með götum. Þetta er með ótrúlega öflug trésmíða sem þarna til staðar. Flökkum tilbaka og förum í rafmagnsverkstæðið og þar er Jóel Jóelsson frá Stokkseyri sem er ráðinn 1943 til smiðjana og hann fær aðstöðu í kjallara Hamars og þið sjáu þarna á kortinu, á myndinni, það er þarna rafmagnsverkstæði og starfsemi verkstæðinu var svo skipt upp 58, svona rafvélaverkstæði og svo raflagnarflokkur. En rafmagnsverkstæðið var svolítið sérstakt að því leyti að starfsmenn flökkuðu mjög mikið á milli kaupfélagsins og mjólkurbúsins. Og
Þetta var náttúrulega mikið að gera hjá þeim í rafmagnsvæðingunni, svona og upp úr 1950 og svo langstærsta verkefni sem mjólkurbúðir, stóra mjólkurbúði og svo kaupfélagsmiðjuna 956. Hérna sjáum við þetta að vera að rífa. Það er búið að grjóta niður húsið hans Guðjóns. En ný og glæsileg mikið kristni. Já. En það væri svona, við erum komin fram yfir á tíma og ef við myndum að telja upp allar deildirnar sem að voru í smiðjunum þá verður við hérna líklegast fram á laugardag, sunnudag. Það er að gera svona ágætt skil en það rennur hratt yfir hérna deildirnar og það var mótorverkstæði sem að Diðrik Diðriksson veitti forstöðu. Það voru borað út véðarblokkir, slípaðar, stiltar spísar og fleira. Þetta var í kjallara Hamars eins og Hamarsverkstæðið. En þegar trésmiðjan flutti austur, þá fór þetta í suðurenda Vestrónum. Vitið þið hvað þessu ungi myndarlega maður er? Jóhann Alfreðsson. Það er hann í daglega, hann er Jóhann Alfreðsson. Jóhann Alfreðsson. Frá Ísafirði. Já, ég ætla að vona að ég muni þetta þegar ég mæti yfir vatnum. Annars kem ég bara yfir til þér, Björn, og hvað er þetta? Já, þarna eru líka, veist, ég hef ekki getað leitt mér að fullera að þetta er deild þar sem bara voru snillingar. Þetta er þetta renniverkstæðið. Sumir þess að menn þeir eru ennþá að. Ég held að þessi í miðjunni sem er að segja ennþá við rennivekkin og nokkra tíma í viku. Og ekki hættu sko. En rennibekkurinn, fyrsti rennibekkurinn er settur 41 og það er Karl Tómasson sem er sér það. Svo er Eiríkur Björnsson ráðinn 46 og hann veitir þessu safni, ekki safni, þessu verkstæði, forstöðu til 91. Það er bara ekki heilt 45 ár. Og með honum eru svo Kristján Guðmundsson, Tage Olsen, Erlingur Eyjóls, Guðjón Löfjörð, Björn Jensen, Guðjón Ásmundsson, Ólafur Auðuns og Guðmundur Halldórs. Og þeir, þetta eru líka menn sem eru sko enn þann dag í dag en þeir bara þekktir fyrir hvað þeir eru ótrúlega góðir í að búa til hluti. Það sem þeir geta ekki búið til, það er bara ekki, það er ekki til. Þetta er svona svipað eins og ef það fæst ekki í kaupfélaginu, þá þarf maður það ekki. Það er að segja kannski saman þá. Ef þeir geta ekki búið þennan hlut til, þá er hann óþarf. En þá voru fleiri skemmtilegir kallar þarna og þá voru það náttúrulega málaraflokkurinn. Þeir líka, Hamar er hús sem að skiptir ótrúlega miklu máli og spila stórt hlutverk fyrir kaupfélagið. Við erum búin að tala um sko bæði að mótorverkstæðið er hana, þarna erum við líka með raflagna og rafmagnsverkstæðið, en málaraflokkurinn, hann var líka gerður út frá Hamri. Og þarna á ákveðnum tíma þá er það þannig og þess vegna erum við með þennan flokk því að það er ekki verið að þú getur ekki farið út í búð og keyptir plássmálingu eða eitthvað, það hún er bara ekki til á landinu. Þannig að þetta er tölvöld meira en að segja það er að vera í þessu og það er sem sagt er Karl Jóhann Grens sem að leiði þennan flokk til að byrja með og hann var þá búinn að vera með málaraflokkina í nokkur ár og Oddur tekur svo við á honum, Oddur Einars og svo voru þarna skemmtilegi kallar eins og Óskar Hóbjarts, Herbert og Gunnar Grens og Palli Árna og Sturla Björnsson og það er alveg merkilegt, við sjáum það verða ákveðin skil eða svona þáttaskil fannst okkur líka í sögu smiðjana milli 60 og 2004 og kannski 70 og 2004 þá fara fullt af þessum mönnum og það gerist meðal annars með málarna þá fara þeir út í sjálfstæðan atvinnurekstur og þá er eitthvað að gerast að það er orðið auðveldir að flytja ákveðna hluti inn til landsins meðal annars plastmálingum og það er farið að framleiða plastmálingum fyrir norðan hjá kaupfélaginu þar sem ég þekki nefnilega þannig að menn sem sagt getur sem nálgast þetta sjálfir og þar alveg þetta hætti sem kaupfélagið að vera með málingum. Það var líka sagt sprautu
málingaverkstæði sem að Gísli Engilbertsson var yfir. Það eru meðal annars Ragnar Erlingsson, Bergur Bárðarsson og Magnús Sólmundarsson. Rauðralagnardeild, þar sem að Gísli Pípari réði ríkjum frá 1950 til 1994. Og með honum voru þarna Axel Magnússon, Tryggvi Sigurðsson, Sigurður Guðjónsson, smámótaraviðgerðir og gúmmíviðgerðir. Þannig að kaupfélagið smiðjurnar svona komu að nánast allri iðn á Suðurlandi. Og raun svona síðasti hlekkurinn í þessu ríkslóð þarna 43 og það er Smurstæði. Já, hún reist þarna fyrir sunnan, skemmtileg bygging og þar er sem sagt Elías Kristinsson er það lengst og Bergsteinn Halldórsson og svo kom þarna Bjarni Bjarnason, Diðrik, Június og Sigurður, svona til að nefna eitthvað af þessum köllum sem að komur nánagt sem sagt bensín og súrstöðu. Ég veit ekki hvort ég sé að gleyma ykkur, Bjarnar bensín? Já. Það er flókið náttúrulega þannig. Já. Það má ekki gleyma honum þessu. Annað hérna, svo að sem er líka þátt athyglisvert og þetta segir dálítið sem sagt annars vegar sko flutningafyrirtækið, Kaupfélag Árnessýninga, verslunarfyrirtækið og svo þetta fyrirtæki sem smiðjur. Þetta er bara 1950, við ákváðum að vera ekkert að fara út í gríðarlega mikinn sem svona tölfræðilega samanburð. Tökum bara þetta eina ár hérna sem dæmi. Þetta virðist vera svona eftir að smiðjurnar að koma til að það eru 60 manns að vinna í verslunarrekstri. Á meðan við erum með 115 sko iðnaðarmenn. Menn sem í smiðjunum, hvort það er sko trésmið eða eitthvað annað og bílstjórar eru 40. Ef við tökum rauninni þennan þannig iðnaðar og flutningsgeirann, þá er það bara sko einhver 70 og hvað er? 3-4-5% eitthvað? Nei, ekki alveg, það er 70% af allir rekstri kaupfélagsins tengist smiðjunum og tengist flutningum. Og það er alltaf merkilegt því að flestir hugsa sér alltaf sko kaupfélagið sem fyrst og fremst sko verslunarfyrirtæki. Það sem við fara á að kaupa sko ísu á. En þetta eiginlega gefur okkur allt aðra mynd af kaupfélaginu. Okkur mér finnst þetta mjög athyglisvert að það verður verið sem sagt svona sterkt á þessu sviði. Þetta er svo aftur á móti dálítið magnað fyrirbæri. Raunin. 27. júlí 1956 brenna smiðjuna. Og það er samt kemur upp eldur að öllu líkindum í yfirbyggingaverkstæðinu. Það var aldrei staðfest og hann breyttist mjög hratt út í bröggunum. Og yfirbyggingaverkstæði, járnarsmiðjan, brenniverkstæði, öll gereyðilegust og fjöldinn allir að tækjum og tólum. Og í raun og veru þá gerist þetta þannig að morguninn þegar mjólkurbílstjórinn er að fara af stað og þeir brúna þá sjá þeir reyk frá einum ragganum. Og þeir hlaupa til og hringja viðvörunarlúðrinum og það fær allt af stað. Og þeir hlaupa til sjálfboðaliðar og slökkvilið og það leggjast allir á það að reyna að slökkva eldinn. Og þetta var það stór eldur að menn þurfti að kalla til slökkvilið í Reykjavík. Sem betur þeir komin að akkurat í tæka tíða því að eins og lýsingin er leið og þeir komu yfir brúna þá gafst upp dælan, eða gafst dælan upp hjá slökkviliði innan Selfossbæjar. En eldurinn var slökktur á 3 tímum, sem þetta 9 var búið að slökkva eldinn. Og það var mikil mildi í raun og veru með lýsingar að það var gott veður þennan morgun og vindáttin stóð þannig að það kviknaði ekki í húsunum í kring. En til marks svona samtakamáttin sem var í samfélaginu hérna að þegar þessi stóri vinnustæðar verður þessu tjóni að það tók 6 vikur að koma allir starfsemi aftur í gang. Og
það fórnuðu allir starfsmenn kaupfélagsins alla í það minnsta 2 vikum af sumarfríinu sínu og mjög margir öllu sumarfríinu í það að endurbyggja og koma starfsemin aftur á stað. Þetta, eins og við sáum það á tölunum, gífurlega mikið undir og margar fjölskyldur sem átt allt undir því að undir smíðunum. Og svona jafnhliða þessu svo farið að vinna í endurbyggingunni þarna eftir brunann, farið að vinna í því að færa smiðjurnar austur að Laugardal. Þetta er að vera svona, þetta er ekki spurning að finna 5 villur sko, við vorum mikið að veltaði fyrir okkur í dag þegar við vorum að skoða þessa mynd hvort að við sækjum flautuna. Okkur langar rosalega mikið að vita hvað hún en hún er náttúrulega þekkt hérna í bænum, flautan, hún verður að vera sett upp á, kannski sést ekki, getur við hafið fórn á miðbrakkan eða? Gúmmívinnustofuna. Og gúmmívinnustofuna. Og kaffistofur sem var hér og gúmmívinnustofur og flestin hægri. Þetta heitir já, þarna. Bingo! Takk fyrir þessar upplýsingar. En Guðmundur skilst mér að hafi fengið þessa flautu og henni var komið þarna upp og ef ég man rétt að þá var hún þeytt 4 sinnum á dag. Á morgnana, í hádegismat, úr hádegismat og svo til að tilkynna að vinnudegi hafi verið lokið. Og nú var því aftur að vitna í Palla Málara sem sagði mér fannst þetta vera mjög fyndin saga og ég held að ég hef heyrt þetta líka frá fleiri köllum hérna og það var því að ég kannski að veifa hérna við erum með pínlítið svona props eða leikmunum með okkur. Kallað props á útlensku, svona við erum með hér bækur sem eru í þessu eru launamál fyrir starfsmenn sem að ég má ekki greina frá, en þetta er mæting og hérna er tekið fram en með mætt og seint. Hérna eru starfsmenn kaupfélagsins ákveðin á og við erum á skjalasafninu fullt af þessum klöddum, svona Kalamazoo-klöddum með þessu. Og þegar við vissum það að flautan var að byrja að mæla, þá tókum við til fótanna. Það vildi enginn verið stimpla sig eftir að flautan var hægt, þannig að ég reyndar, þetta er ekki mínu mynd en ég hef alveg verið til í að sjá hérna svona rétt áður að flautan verið að byrja, hvort að menn væri hérna virkilega á harða hlaupum, allir að smiðjum. Það var dreira við kortir ef þú kost 3 mítum og sent. Ok, já. Þá skil ég vel að menn hafa hlaupið. En hérna, svo við heyrðum svona þessa lýsingu að þetta væri ærandi gnýr sem heyrðist allt þorpið og næstu sveitir. Það er hvorki meira en minna. Og ég er að verða sýningur þessa mynd og ég veit ekki hvort að Guðmundur hafi reykt þessa tegunda komandir. Við þurfum bara að fara í gegnum það. Tölum við barðum það hérna á eftir eða morgun. En okkur þótt mjög gaman að vera að leita af það er til náttúrulega allt til að breytunni og það eru líka til svona síðan með umbúðum utan af sígarettukakkum frá í gamla þegar. Það kaupa þessar sígarettur á mitt, þú vill? Við erum svona að fara að ljúka þessu hérna og við vorum að tala áðan að við værum svona ákveðna kenningu og þá viljum við að benda á skólabæinn Selfoss. Staðan er svo að Egill og Guðmundur þeir fara út í það að stofna iðnskóla á Selfossi. Ég leyfi mér að orða það þannig. Forsagan er að það er iðnaðarmannafélag Árnesinga setur á laggirnar iðnskóla niður á Eyrarbakka. Það gera 1939. Þannig er að það er afskaplega væn maður, Bjarni Pálsson, hann fer þarna niður og með honum fer alltaf hópur af strákum sem að læra.
og náttúrulega Egill og Guðmundur sjá að þetta í sjálfu sér ekkert skynsamlegt að vera að keyra með alla þessi menn sem ættu náttúrulega að vera hjá okkur niður á Bakka til þess að kenna þeim. Við náttúrulega getum bara kennt þeim hérna. Það er miklu betra. Þannig að þeir koma þeim til leiðar að iðnskólinn er færður og sem hafa þau í huga, hann var bara starfræktur 2 mánuði á árið þarna til að byrja með. Hann er færður hingað upp til og 1943 þá er bara þessi skóli kominn hingað, hann er stofnaður hér og hann er rekinn hérna á kostnað kaupfélagsins. Höfum það líka, það er alveg stórmerkilegt. Og það rekur hann skóla þar til að iðnaðarmannafélag sem sagt Selfoss er stofnað og skólinn er alltaf samt í mjög nánum svona tengslum við kaupfélagið. Og þegar skólinn er 30 ára gamall, þá eru 500 nemendur sem hafa lokið iðnnámi. Af þessum 500 nemendum hafa 200 þeirra verið á samningi við kaupfélaginu. Það er að segja, þá sjáum við bara að það er rétt tæplega helmingur af öllum iðnnámum eru hjá kaupfélaginu. Það segir þetta um ítök kaupfélagsins og bara hvernig atvinnuformur og annað voru. Það með þess að vel yfir 200 nemendur allt í allt. Og svo seinna með þá skaffaði kaupfélagið þótt að það var komið út í rekstrarskólanum að þá sendi það starfsmenn sem stundakennara í skólanum. Þannig að skólavarinn Selfoss með FSU sem stærsta vinnustað á hansi mikið undir kaupfélaginu líka. Í framhjáhaldi af því þá náttúrulega verknámshús kaupfélagsins með FSU heitir náttúrulega Hamar eins og gömlu smiðurnar. Eða húsið þar á við. En sko okkar point þarna er kannski að menn höfðu reynt að sameinast einhvers konar skóla á öllu Suðurlandi og virtist ekki hafa gengið og menn voru þá velta þessi iðnskóla eða bóknámsskóla. Menntaskólinn á Laugarvatni var kannski þarna seinna einu skólinn sem að gat að einhver leyti talist vera svona sameiningum að væri skóli en það náttúrulega bara bóknámsskóli. Svo náttúrulega Selfossi bara til staðar þar sem iðnskóli frá 43, svo komin hérna gagnfræðaskóli og það komið framhaldsdeild í gagnfræðaskólan. Þannig að á Selfossi bara komin ákveðin hefð fyrir framhaldsnámi eftir gagnfræðapróf og þá kannski mjög eðlilegt að fara til þeim en alltaf annar bara að stofna hérna framhaldsskóla eitthvað í líkingu við menntaskólan á Laugarvatni að reyna að tengja það við iðnskólann og stofna það við skóla sem er ekki bara bóknámsskóli, heldur bæði bóknáms- og verknámsskóli. Og Fjölbrautaskóli Suðurlands er sá skóli og það er svo sem að segja að allavega, ef ekki orðaði það þannig, sko, faðirinn eða feðurnir eru kannski þegar öll er bóknir kvöld, Egill og Guðmundur. Nú erum við alveg komin að blálokunum og það milli 74 og 76 þá færist öll starfsemin austur í nýju húsin sem við sjáum hérna á móti það. Við erum svona skemmtilega sögu af smíða þessu húsi í Borgum og þegar húsið var í smíða kom í ljós að 4 metrar austast á húsinni fóru yfir í annað sveitarfélag og það höfðu smá deilur það hver ætti að fá útsáðan að tekjum og því var lokið með eingreiðslu. En þarna í raun og veru 74-76 hafa kaupfélagið farið að losa þetta tangarhald sem höfðu á iðnaðinum. Þarna voru menn komnir með lítil einkarekin fyrirtæki og umsvif kaupfélagsins orðin töluvert minni. Og það er kannski sérst svona best í því eins og Steini með bókina árvökunna 72. Það er bara að telja upp fjöldamörg fyrirtæki í bænum sem að eru beint og óbeint komin undan smíðanum. Þetta eru smiðir, múrarar, rafvirkjar og bara menn sem voru komnir í beina samkeppni við kaupfélagið. Þannig að niðurstaðan er kannski sem ef það vera ekki neinn hátimpuð lokaorð hérna á okkar hálfu
En við viljum segja sko, smiðjurnar eru gífurlega mikilvæg lífæð fyrir bæjarfélagið sem er að stækka hratt og þær eru aðdráttarafl á sama tíma þeir unga menn sem að sóttu námið í Iðnskólanum og endur svo á að setjast að á Selfossi með vinnu í smiðjunum og sunnlenska stúlku upp á arminn. Oft á tíðum á það við menn sem koma annars staðar frá. Og það er svo sem að segja að þegar maður horfir á þetta og horfir svo á búið að þá getur sagt fyrir svo að án mjólkurbúsins og án kaupfélagsins þá væri þessi bær örugglega ekki það sem hann er í dag og án Egils þá held ég að sé ekki það mér kannski hugnast ekki voðalega mikið einhvers konar svona foringjasaga. Ég held samt sem áður að ég verði að segja þannig að án Egils er ég alveg handvissum að þetta hérna væri bara það væri bara stór garnamót hérna og við fæðum bara annarkvort niður á Eyrarbakka því að það væri allt eða það væri allt einhvers staðar annars staðar. Við værum allavega ekki hér. Og það er spurning hvort mann ekki að nota tækifæri líka fram og sýna kannski allir þann sóma sem að hann á kannski þráttur allt sko inni hjá. Og þannig að ég held að svona þegar öllum bóttum kvöld að þá svona þáttur en ég áttum ekki á því þá held ég að sko andi Egils og andi Guðmundar svífi dálítið yfir verkefnum hérna í öllu sem við gerum því að þeir eru svona sko upphafsmennirnir af svo ótrúlega mörgum. Takk fyrir okkur. Kærar þakkir bræður fyrir allan þennan fróðleik. Já, það er margir sem koma við sögum. Það er margir sem að eiga hlutdeild þeim miklu sigrum sem hér unnust. Stórir menn og miklir, duglegir iðnaðarmenn. Þannig hér hafa margir verið nefndir og margir ekki nefndir sem að eiga mikinn þátt í öllu þessu. Það er líka forystumennirnir. Þið getið hugsað ykkur Gísli á Reykjum, Gísli Jónsson, hann er formaður kaupfélagsins. Þeir deyja á sama ári, nánast Egill og Gísli. Og Gísli var nú oddvitinn minn hérna hinum megin og þegar kom deilan við Sandvíkurhreppi hverjir ætti að borga fá útsvarið. Ég held að það hafi verið af Snælandi á Siggavini mínum Ólafsinni og þeim. Gísli var svo klár, hann sagði skorsteinninn ræður og skorsteinninn réð. Og Hraungerðishreppurinn fekk skattinn af þeim hjónum á Snælandi. Þau voru þar megin. Línan lá hjónarúmið. Annað þeirra svaf í Hraungerðishreppi og hitt í Sandvíkurhreppi. Já, þetta er skemmtileg saga og það voru margir snjallir menn. Við höfum ekki nefnt á alla. En Guðmundur Böðvarsson er auðvitað einn þeirra og það er gaman að hugsa það að faðir hans, Böðvar Tómásson, niður á Stokkseyri, hann var kallaður Böðvar Braskari. Það var svo mikill business í honum. Hann keypti sinn fullt af mjólkurkúm og hélt svo uppbót á stórgrætti. Og hann var að gera þessi góða vísa. Ég kom, ég sá, ég sigraði, samt kaup og borgaði, sneri mér við og snarseldi, snuðaði engan stórgrætti. Þetta hefur nú verið mikill snillingur. Þannig að þetta er allt saman bráð skemmtilegt að rifja upp. Og þið skuluð hugsa ykkur það að Egill með sínum mönnum, þessum miklu mönnum, hann tekur nú bara Helga Ágústsson og hann rétt frá Kópsvatni var það ekki? Já, frá Seli. Hann var myndalegu bóndi þar og fluttaði hér niður. Svona sóttu menn út allar sveitir og kaupfélagið sópaði hér glæsileg og ungu fólki allstaðar að úr sveitunum og byggði upp þennan bæ og iðnaðurinn var náttúrulega besti iðnaður Íslands. Hér voru bestu iðnaðarmenn. Egill sendi þá svo í framhaldsnám suma til útlanda. Þetta voru snillingar og við byggjum á þessum grunni. Enn og gaman að minnast þess. En það er líka gaman að hugsa hvernig Egill var ef þessir andskotans foringjar væru eins og hann var. Á föstudagsdögum man ég eftir því ég kom með föður mínum hér á Selfoss, þá stóð hann á kaupfélagsstéttinni og heilsaði mönnum. Þarna er sá hvíti. Og þið verður ímynd ykkur annar að Egill á hálfa ævina í bænum.
Hann var sjúklingur allt sitt líf með sjúkdóm sem að fekk berklanna, hvítadauðan og lá í rúminu hálfa ævina. Hann þurfti að hafa almennilega menn að verki. En Egill var mannblendinn og hann stóð á kaupfélagsstéttinni. Hann kallaði allar konur til oft til þess að halda námskeið fyrir þær og svo fleira úr sveitunum. Og svo þegar voru stór fundir, þá sendi hann bara mjólkurbílana til að sækja gallana til að berjast við íhaldið. Því það var annar stór jöfur sem var við að klíma. Þeir voru tveir mjög stórir hér í atvinnulífi uppbyggingu Suðurlands. Það var auðvitað Egill öðrum megin og Ingólfur á Hellu hinum megin. Hann var ráðherra, landbúnaðarráðherra og samgönguráðherra og kaupfélagsstjóri frá Hellu. Því það voru ekkert nema kaupfélög eiginlega hérna, austur á Helluvaldi. Þannig að þetta voru ofta átök. Og hugsuðu ykkur það þegar þeir komu hér í vandræði með mjólkurbú Flóamanna sem mönnum datt nú í hug að reisa upp í Skeggjastaði. Og ég held að Jónas á Hreyflaðinu vilja byggja það bara út í Hveragerði af því það var jarðhiti. En það var byggt hér sem betur fer. En þetta var bara við vandræði að reka mjólkurbú að koma því á stað og Danirnir væri nú góður og komnir hér til kynbótamargir hverjir. Skilið eftir sig marg afrek hér og dugðu okkur vel og þetta var danskur bær á margan hátt. Og náttúrulega kom með allan þennan matvæða iðnað. Og nú mjólkurbúið orðið stærsta stöð Íslands á nýjanleik, 60 milljónir lítra að koma á Selfoss, mjólk alls staðar á landinu og fara hér í gegnum stöðuna. En hugsuðu ykkur vandræði, þá Gísli Jónsson, þessi mikli ráðamaður á Reykjum, hann segir náttúrulega þið verða að fá hann Egil við þetta. En Egil var ekkert að setja í mjólkurbúið, hann átti enga bú. Hvað gerir Gísli? Hann tekur Jón son sinn, 14 ára gamlan, og Jón sagði mér frá þessu sjálf, mýlir eina berjuna út í fjósi og Jón skröltir með hana hér í vondu veðri út á Selfoss til Egils og skilaboðin eru þessu: Egill, nú áttu að orðið mjólkurbú, þú átt að búa í Smjördalakoti og þú átt að vera formaður mjólkurbúsins. Og svo var Egill formaður mjólkurbúsins aftur til Böðardags og rak það með annarri hendin og valdi sér náttúrulega í mjólkurbúið jafn góða menn og í kaupfélagi. Fann Grétar Símonarson upp og hugsuðu ykkur, Grétar sagði mér þegar ég var að ríða agli. Mesta verk sem Grétar vann, það var að rífa gamla fallega mjólkurbúið sem að Guðjón Samúelsson hafði byggt. Handónýtt bygging, sagði Grétar. Egill sagði, við skulum fara klóklega, við skulum byggja bara hitt búið svo við gerum ekki allar kettlingar í þorpinu vitlausar. Við skulum byrja á því að byggja bara nýja búið utan hitt og svo brjótum við það niður. Svo var þetta gert. Svona voru þeir nú klókir. En það líka gaman að hugsa til þess að Egill, þessi mannblindni maður sem stendur út á stétt, hann heilsaði fólki á stéttinni, kastaði kveðju á menn, tók bændur undir arminn og ef þeir áttu eitthvað undir sér þá fór hann oft með þá bara upp á skrifstofu og gaf þeim snafs. Svona vann hann fylgi allra og þegar ungir menn sem voru vinnu hjá honum, sem hún líkaði við, voru konur með konu og barn, þá gekk hann til þeirra. Þetta er ótakt hjá þér. Þú ert komið með konu og ert með að hokra í leiguhúsnæði. Þú ert að byggja. Dreifðu þig í húsbyggingu strax. Og þarna hefur sennilega strax þýtt strax en ekki eins og Vigdísi Hauks að það sé svona næstunni. Taktu efnið út í kaupfélaginu, sagði Egill. Og svona byggðu menn hér. Og smíðaði hér allar nætur og mennunni í sjálfboðaliðu og skrifuðu því á kaupfélaginu og byggðu þessu húsi. Það er nefnilega stórkostlegt. Það við höfum átt hér góða sagnamenn, Guðmund Kristinsson, Páli Sandvík og Guðmundur Kristinsson sem náttúrulega er barn sem fæðist leið og þetta ævintýri að gerast og lifir með því. Hann skrifaði hér sögu Selfoss sem stórmerkileg bók og ekkert síður merkileg bók Staðarsmiðurinn, faðir hans sem hann á viðtal við. Ég ætla að grípa aðeins niður í hana því það er svo margt skemmtilegt Egill. Egill er veikur hálft lífið og liggur í rúminu sem er merkilegt að fólkið segir bara hvað hann hafði góða menn í vinnu. Og hér segir Guðmundur frá því eftir föður sínum að Eysinn er agli valla upp úr 1930, þá kemur þessi berklaveiki aftur upp í honum. Hún hefur valla hugað líf
Og þá kemur læknirinn, Jón Hjaltalín, til þess að líta á hann. Hann læðist inn til Egil þar sem fárveikur, kemur svo hvíslar að foreldranum, Grími og Jóninnu, í hálfum hljóðum, að Egil ætti nú eftir skammt ólifað, svo veikur væri hann. En eftir ótrúlega stuttan tíma Egil risinn upp og kominn á stjá. Hvað gerir Egil? Að þeir hrekkjóttur og stóri sniðum. Hann gifti sér stærsta vindil sem fáanlegur var, skálmaði mokk reykjandi inn til Hjaltalíns, sem var að vonum mjög undrandi að sjá Egil þarna ljóslifandi og það mokk reykjandi. Haldið hann að verið hetjulegur þegar hann kom til læknisins. 20 árum síðar heimsótti Hjaltalín Egil í Sigtún og mun hafa verið undir áhrifum vins og sagði við Egil: Þú hefur snuðað dauðanum 20 ár. Þú áttir að fara fyrir 20 árum, sagði hann. Egil hlóað þessu öllu saman og hafði gaman. En þarna glímdar faðir minn, sagði mér, sem að dáði Egil mjög og var mikill samstarfsmaður hans. Sumir segja að hann hafi nú bent á Ágúst sem þingmannsefni og vil ég gera hann að því að Egil hafi lesið í rúminu og lært ljóð og þannig hann notaði alla stundir þó hann væri fárveikur. Þannig að þetta eru skemmtilegir menn sem að hérna voru og þeir hafa nú farið yfir það hér bræðurnir og það er nú ekki bara mjólkurbúið. Egil sá að það var engin höfuðborg nema að hafa höfn. Hann réðist í Þorlákshöfn, það var mesta þrekvirki hans og bankastjórarnir ætluðu ekkert að lána honum fé og reyndu að koma vitinu fyrir hann að hætta þessari vitleysu og stilltu hann upp í vegg. Og úrslitin voru hvort þeir getur brotið Egil niður eða ekki, hvort hann héldi áfram í Þorlákshöfn. En Egil sagði: Ég vil áfram. Og þess vegna fekk hann að byggja Þorlákshöfn. Og hugsuðu hvað það var almennilegur framsóknarmaður. Hann hét skipið heita í höfuð og höfðingjanum. Það var Hermann Jónasson. Það var Magnús Torfason. Hann skýrði bara í höfuðið á framsóknarmönnum. Ég hefði verið bátur ef ég hefði verið bátur. Og svo hafði Egil auðvitað þennan endislega sið að allir höfðingjar voru vinir hans. Sigtún, það var veislustaður. Það er heill rauðvinskjallarinn þar niðri. Þar voru haldnar stórbrotnar viskur, þar voru allir valdamenn landsins sem vildu verið í veislum hjá Agli. Og hér segir í bóku Guðmundar að þegar hann var 50 þá var haldin mikil veisla. Og Kristinn Vigfússon, sá mikli staðarmiður sem Egil hafði mestar mætur á af öllum mönnum, hann lét Eirík Bjarnason bara rölt að sækja Kristinn að yrði að vera í veislunni. Og svo þegar Kristinn kom þá hellti hann bara viski í glas, svona hálft glas, eins og verið mjólk. Og Kristinn drakk og laumaði svo í blómapottin og gaf blómapottin. Þá kom Egil aftur og hellti í glasi. Kristinn drakk og hellti í blómapottin. Og svo það gekk allt kvöldið, þá kom Egil og sagði: Andskot, hvað er þetta, Kristinn? Þú ert búinn að drekka svo mikið í hínu kvöldu og þau vera löngu döður. Hann undraðist á því hvað kallinn svolítið vínir vel. En blómin hölluðust það í rétti. Þetta voru einstæðir menn og því ég sé nú vinn minn hérna Jón Ívarsson, það var Bogi Thorarensen bróðir hans, ekkert síri. Frábær karakter þegar við vorum í frystihúsinu og hugsuðu hvernig við Jón vorum þar. 17 ára pegar. Frystihússtjórinn, við vorum á skrifstofunum hans að geta nestið okkar. Og einu sinni vorum við þar á fleiri strákar, þá lentum við í þvílíkum slagsmálum við Jón Ívarsson að við brutum allt á skrifstofunum. Skrifborðið hans, stólinn, öll blöð út allt í einu sjáum við hvað Bogi Thorarensen stendur yfir okkur. Þá skömmuðumst við okkar og fórum að taka saman. En þá fór Bogi til Ketils út í vélasal og sagði: Mikið djöfull var gaman að horfa á og slåss með. Og mikið djöfull var hann segur svo litli. Og veit ekkert hvort það var ég eða Jón. Þetta voru óhemju skemmtilegir menn og gaman að minnast þá. Og Sigur Bjarnason, sá miklu kappi sem við munum eftir, hann sagði þegar Egill fallinn var hýinn að velli, 64-5 ára gamall og skarðið var stórt, þá skrifaði hann: Nú er hýinn í hatti jarðar, mesti héraðshöfðingi Sunnlendinga síðan á Sturlungaöld.
Gefið þið Agli gott klapp. En einn hefði hann ekki gert þetta og þetta voru miklir forystumenn sem voru líka fyrir þessum fyrirtækjum. Ég nefndi Gísla á Reykjum. Ég man eftir honum. Hann réði öllu í Hraungerðishreppi, hann var í sýslunefndinni. Og svo þegar hann kom heim á sýslunefndinni og sagði kallarnir með hvernig fórstu að þér? Pabbi var eiginlega uppeldissonur Gísla í félagsmálum. Hvernig? Já, ég þjarkaði allan daginn. Það til helvítinn gafust mér. Og þegar hann kom veginum upp á Stórármóti, sem voru mörg með hátíð í gær, Stórármóti, þá þrefaði hann þar og þeir ættu ekki að vilja vega upp á Stórármóti. Þá loksins fann Gísli ráðið. Getið þið ekki fallist á að fara svona halva leið, fara upp á fyrsta skurð í Stórármótslandi. Allir klöðnuðu, umræðan lokið og allir samþykktu þetta. Það var bara hér upp í heimil það. Gísli var óhemjusnjall félagsmálamaður og það voru þeir auðvitað hér mjög margir sem við áttum og gaman að minnast þeirra. Þar koma margir við sögu. Ég nefndi auðvitað Ingólfsson, hinn stóra risa, Dagur Brynjólfsson, Ágúst í Birtingaholti, Sigurgrímur í Holti, Páll á Búrfelli, Guðmundur á Erebrú, fleiri og fleiri menn sem að má nefna til sögunnar á stórri stund sem þessari. Þannig að Egill var vel varðaður. Egill hafði ekkert gaman að því að hann lét af oft halda ræðuna og hinnar. Og mjólkurbúsfundirnir voru frægir. Landsfrægir mjólkurbúsfundirnir. Hallaristfúsi okkar kom með brennivín og seldi. Svo rífust menn fram á nótt. Og Egill sagði einhvern tímann, mér fannst ég aldrei að vinna rétt verk nema ég væri skammaður undir drep. Þannig að þetta voru skemmtilegi tímar á öllum sviðum. Og hugsuðu ykkur þegar Hermann Jónasson, forsætisráðherra, þarna voru stjórnmálamennirnir í Sigtúni og Egill gaf þeim í stöðinu. Egill fór vel með vín, hann drakk aldrei nema 2 tíma í senn. Hann var ekki að gulla í þessu helvíti frá morgun. Hann tók bara 2 tíma lótu, svo var það búið en hann reyndi að hella menn dálítið, kennta. Og einhvern tíma var Hermann þarna og miklu skörungar og Egill veitti vel. En Hermann varðaði sig og orti þessa vísu. Egill var kallaður harðstjórinn. Harðstjórinn heldur fár. Hann orðinn fullur. Ég aðeinn alveg klár innan þessar bullur, sagði Hermann. Agli mislíkaði þetta og þótti þetta ekki rétt og bað hann bragarbót. Og þá sagði Hermann, þetta eru ýkjur því ver. Þetta bara lygi. Þetta kom á sjálfu sér í svona fylliríi. Þá varð Egill ánægður. En ég ætla að skjóta svona ýmsu hér inn á milli. Næsta atriði sem við tökum fyrir, við eigum hér mikla snillinga. Geiri unglingur, eignaði stráka. Þeir safna sögum inn á með sjónvarpsvélum. Martin hefur unnið mikið þrekvirki hér og Gunnar Sigurgeirsson að þeir líka. Ég get upplýst að Geiri unglingur var strákur á Brúnastöðum í snúningum, löngu fyrir mína tíð að vísu. En hann var óskaplega skemmtilegur. Og ég veit ekki hvort maður má segja á hann sögur. En það var margt sem hann sagði ég sniðugt. Þegar voru þeir á fyllir í heima félagarnir, þá sáu þeir þegar konan hans kom fyrir gluggann. Þá sagði Geiri, drengir, nú það ekki mínútur, heldur sekúndur sem skipta máli. Þeir bræður voru óskaplega skemmtilegir og miklu karakterar. Og þegar Ingólfur og Seli var orðinn fullur í réttanum að skamma pappa, þá sagði pappi alltaf ég að hlusta á Njál. Þá talaði hann forn íslensku. Þannig að þetta voru afburðamenn. Nú það að þeir myndust hér á Iðnskólann. Og Egill bara flutti skólann í Jörgum. Og Fjölbrautaskólinn bara Egilsverk líka. Kaupfélagsins. Allt hefum við samvinnumenn gert hér. En það skemmtileg saga þegar ég var að vinna hjá Sigfúsi vinnu minn Kristinsinni einhvern tímann í æsku. Þá sagði hann mér þessa sögu á sjálfum sér.
Ég ætla bara að trúa ykkur fyrir henni, mikið segja frá henni. Af því að Sigfús var að svindla. Bjarni Pálsson frændi þeirra var skólastjóri. Sigfús var gríðarlegur reikningshaus. Fékk 10 fyrir prófi. En Gestur Einarsson frændi hans var heldur lélegri reikningi þótt að vera allir þessir hríðarmenn, stórkáfaðir menn. Og hann kveið þessi óskur fyrir reikningsprófinu. Þá sagði Sigfús: Gestur, ég skal bjarga þér. Í miðju prófi fyrir ég á klósettið búinn að reikna að setja inn í klósetrúluna. Svo fer þú fram og finnur alla útreikningar. Svo gerðist þetta í prófinu. Og svo þegar þeir fengu skilið, það sagði Bjarni Pálsson: Ég vissi þetta Gestur frændi, að þú getur reiknað, þú fyrst bara 9,6. Hér er jafn hár á reikningshausinn Sigfús Kristinsson. Svona er nú yndislega sögum til. En það er að Gunnar Sigurgeirsson sem hefur tekið hér nokkur viðtöl sem við skjótum inn á milli og er skemmtileg. Og nú er það viðtal við frænda minn Björn Jensson sem var einn af snillingunum austur á Vestfirði. En við erum báðir komnir út af Birni, heitum í Vottmúla, sem var nú snilldar kall, var fluttur hér upp í gamall maður og dó hér í Múla. Og ég man eftir því að þeim dettur það í hug þegar ég hérna, að þegar ég var hér að vinna í sláturhúsinu ungur maður, þá var formaður í Vottmúla þar og hann sagði við mig: Ég var illa við að langafa þinn að Björn í Vottmúla. Akkur, sagði ég. Hann hélt fram hjá vatn með vinnukonu. Ég fór heim kvöld og sagði: Pappa, helvítis fljótur hefur afiðið mér. Formaður í Vottmúla er illa við það. Hann segir að hann haldið fram hjá henni Guðrúnu sem var í góð kona átt með henni barn. Þá segir pabbi: Hvað er hann Þorvarður að rífast þetta? Þetta var myndar maður og hefur staðið sig vel á Akureyri og allt fólk út á honum gott. Hann ætti þá frekar að tala að hafa sinna Þorvarður. Hann Þorvarður í Sandvík sem var svo kvensamur að hann skreið á ísböng yfir Ölfusá til að halda við kelling út í Ölfus. Þá greip nú gamla konan til þeirra ráða sem stjöllust eru. Hún sagði það við hest og sótti við það og tók það inn í heimilið. Þá er ekkert gaman að þessu lengur. En Gunnar Sigurgeirsson, er hann hér staddur? Nú er komið að þætti þínum, Guðs minn, en þá var verið að flauta í síðdegiskaffið. En nú er komið að öðrum snillingi. Það er sonur staðarsmiðarins, Sigfús Kristinsson, sem segir okkur ykkar. Þarna á annarri hendinni og annað í hinni. Svo lappar hann rólegur aftur fyrir bílinn og opnar hlerann. Og þá streymir út slíkur krakkafjöldi en við aldrei síðan höfum. Það var nú ekki verið að spyrja hvað verður margir í þessum bíl. En það var vel skipað í kirkjunni og kirkjan full hjá séra Sigurði Pálssyni. Ég var að tala það að Kjartan hafði áhyggjur að þið þyrftu að pissa. Ég man eftir að ég var forseti á Alþingi þegar Jóhanna hélt 10 tíma ræðuna. Og þegar hann var búið með 6 tíma þá kom Össur, flokkbróðir hennar, að reyna að jarma það út og ekki gefa hlé svo hún geti fara að pissa. Og Össur sagði: Guðni, þú voru að taka tillit þess að hún var að tala í 6 tíma. Hún var að fá smá hlé, hún var að pissa. Það er algjör óþarfi, sagði ég. Hún er ekki enn byrjuð að tvístíga og þetta kemur allt út úr munninn á henni. Svona auðvitað gaman að rifja það upp að hér voru nú kjarnmiklir menn. Þegar Grímur var tekinn við kaupfélaginu og Grétar náttúrulega í mjólkurbúðinu, þá höfðu þeir eins og við allir gaman að skemmta sér. Fyrstu ár mín hér á Selfossi á leigði á kirkjuveginu hjá Skúla hreppstjóra. Kjartan var þá lítið barn með foreldrum sínum hinum við göttuna. Kurteis og prúður, já og góður við framsóknarmenn þá. Og maður klippti sig hjá gamla Gísla, eða rakaður þar og klipptur. Já, vísu klippti pabbi sína krakka á sunnudögum. Því hann hefði orðið gjaldþrota ef Björn Gíslason hefði verið gjaldþrota. Við reiknuðum það út daginn að ef hann farið með allan skaran var það ekki 50.000 fyrir flotan. Þannig hann var bara á sunnudögum ágúst með klippurnar að klippa okkur. Svona var þetta nú, en Skúli var merkilegur maður, hann var húnvætningur alltaf rauð sem við flóamenn. Skúli.
Jónsson herstjóri. Eysir var hann var alltaf undirmaður Gríms sem réði yfir honum og Skúli var í bakhúsinu. Og Eysir það að þeir eru á föstudegi að fara að skemmta sér höfðingjarnir, Grímur kaupfélagsstjóri og Grétar Símonarson og eru búin að fá sér í glas upp á kaupfélagsslótti. Og Skúli lappar framhjá. Þá kallar Grímur, viltu ekki koma að fá í glas með okkur, Skúli? Jú, segir Skúli. Og þegar hann blandar í hann vodka og kók. Skúli svona smjattar á þessum lappar af vaskinum, hellir því niður og segir svona drukk blöndum við nú í Kálfa fyrir norðan. En hér með okkur í kvöld maður sem enn situr í stjórn kaupfélagsins og var einn síðasti verkstæðisformaður hjá kaupfélaginu. Fluttist hér ungur auðvitað út af kaupfélaginu. Það Jón okkar Vilhjálmsson og það gaman að segja frá því að fyrsta minningin sem ég hafa Jón, þá var hann kominn á norðan, þá var hann að fara að byggja hérna niður frá og hafði farið til Kristins bankastjóri í Landsbankanum. Og ég gleymi því aldrei þegar ég kom að Jóni út á stétt við Landsbankann, þá skellir hann og sagði hver djöfullin, ég fékk bara 1 milljón. Það var hann auðvitað alltaf bara að fá 0,5 milljón en bað 1 milljón. Og Kristni Júlíusinni leist svona vel á hann leta bara hafa 1 milljón. En við fórum oft svona að biðja helmingi meira en við áttum að fá. Birgir við þekktum þessa bankastjóra, Birgir Bjarnar. Hvernig við snerum stundum á ykkur. En hér það Jón Vilhjálmsson. Ég sver Jón minn, gefum gott klapp. Góða kvöldi, góðir hátíðargestir. Ég kalla þetta bara hátíð. Ég vil nú byrja á því að þakka menningarnefndinni fyrir að finna upp á því og muna eftir bifreiðasmiðjum og smiðjum kaupfélagsins. Þetta ábyggilega svo komið fram hér í kvöld einn af hvað mestu drifkraftunum í því að safna fólki á Selfoss. Ég kem hingað, þá þekki ég bara 2 menn á Selfoss. Magnús Þorbergsson, hann hafði keypt mjólkina heimann fyrir norðan og Þorvald Gunnarsson. Og það var í gegnum kona mína, Hjördís, og þær voru ólust upp á svipuðum stað í Hafnarfirði. Og ég hafði sótt lóðir í Mosfellssveit og þetta var að byggja og það gekk ekkert endað með því að Þorvaldur spurði hvort ég ekki verið að sótt lóð á Selfossi. Og þá hafði ég varla að vita hvar staðurinn væri. Keyrði hér austur og fór inn á Hreppskrifstofuna, þá var Sigurður Ingi þar og einhver einn með honum, sótt lóð og fekk ekkert svar. Síðan kemur nokkur mánuði seinna og kemur Þorvaldur í heimsókn og spyrir, ertu ekki búinn á lóð? Nei, ég hef ekki neitt svar. Hann fyrir pappa sinn og svarið kom bara viku seinna. Ég var ekkert smeyk með að flytja á Selfoss af því að ég vissi að Kaupfélag Árnesinga var búið að auglýsa eftir járnsmiðjum í mörg ár. Þetta dundi alltaf í útvarpinu. Ég var ekkert hræddur en ég fengi í vinnu. En þegar ég kem 1978 á Selfoss, þá byrjaði ég að vinna í járnsmiðjuna hausti til. Vinn þar veturinn, fer svo í þögn með vala yfir sumarið og svona þetta í 2 vetur. Þá byrjaði hér fjölbrautaskóli. Og Trausti Gíslason fer að kenna þar. Og þá ringi Birgir í mig sem var þá yfir smiðjunum og spyr hvort ég vilja taka þetta að mér í Olsen. Og Trausti hefði bent honum á þetta við mig. Nú ég tek þetta að mér. Og þá þetta bara allt í föstum skorðum eins og smiðurnar ég sé að það ekki búið að tala mikið smiðurnar eftir að koma austur. Það verið að þjónusta bændur, mjólkubúið, vörubílstjóra og eitt og annað. Og svo kemur að því að Hreiðar Hermannsson kemur til okkar. Það búinn að fá, trésmiður búinn að taka sig að smíða stálgreindar Húðafljótsbrúna. Hann var náttúrulega ekki járnsmiður, þannig að hann kom beint til okkar og spurði hvort þið verður bara að smíða þetta. Og við settumst niður og það var úr að við
smíðum stálgrindin í brúna. Þetta voru 380 tonn af stáli og vorum allan veturinn að þessu. Gekk alveg ljómandi vel og alveg. Þetta var eiginlega upphafið að, segi ég, að því að verkfræðingar og tæknimenn og aðrir trúðu því að starfsmenn hjá Kaupfélagi Árnesinga gætu smíðað eitthvað annað en skítadreifar á sturtuvagnum. Síðan kemur að því að það boðið út endurnýjun á sogstofum. Það hafði ekki verið í neinu viðhaldi síðan 1962-3 þegar voru byggðar. Og þá hringir vinur minn í mig sem var á Seyðisfirði og segir við erum alltaf að bjóða í sömu verkin og alltaf á svipuðum verðum, getum við ekki bara unnið þetta saman. Hann kemur hérna suður og við setjumst yfir þetta með Guðjóni Sigfússyni og bjóðum verki og fáum það. Gengur alveg ljómandi vel. Eftir það vissum við að það átti að stækka Búrfell og ég hjólaði í Landsvirkjun nánast mánaðarlega og heimta að fá að bjóða þetta verk og fullu sjálfstrausti og enda með því að við erum valin úr 4 smiðjum. Héðinn, Kaupfélagi Árnesinga, Vélsmiðja Hjalta og einhvern ein smiðja í viðbót. Nú það stendur þannig á að ég þarf að fara til útlanda akkúrat þegar tilboðin eru opnuð og við erum ákveðnir í því að ná þessu verki. Ég fer beint í Jón Bjarnason í Árvirkjanum og segi Jón, nú verðum við að bjóða í þetta verk og verðum að taka þetta helmingurinn að vinnu og rafmagnsvinna og við látum þetta ekki frá okkur fara, það kemur ekkert ykkur og hann er alveg sammála því. Og við setjumst með þetta og regnum þetta og ákveðum bara að Kaupfélagið þeir fengi ekki að bjóða í, Kaupfélagið var bara að bjóða í. Og síðan er Jón Bjarnason fulltrúi Kaupfélagsins við opnun tilboðana. Ég er út í Flórída og ég man bara að Jón hringir í mig eða ég hringi í Jón og hann segir mér ég fór til Sigurðar Kristjánsson og sagði hann jæja Sigurður, nú bara töfum við 8 Range Roverum. Sigurður var nú ekki mjög spúksamur það var mikið spurningamerki á hann og hvað meinarðu? Já, við vorum að bjóða í hérna í Búrfellsstækkunina og við vorum 8 Range Roverum undir næsta tilboði. Hefðu verið nær því að þá hefðu 8 Range Roverum ríkari sem sagt. En þetta var eitthvað 85% kostnaðar og þetta er nú gott í dag held ég og gekk bara mjög vel. Og þarna var bara komið fullt sjálfstraust í allt og allt og við böðum í Svartsengi með Árvirkjanum, ekki gekk það upp. En svona er þetta. Þetta voru skemmtilegi tímar, þetta var minn stæðsti skóli held í lífinu að hafa tekið þetta að mér að vera þarna í smiðjunum og læriföðurnir voru ekki að vera endanum Magnús Aðal Bjarnason, algjör snillingur og ég man svo oft þegar maður var að þjónusta vörubílstjóran og það komu hérna verktakar að leggja vegi og þeir komu og vildu fá skrifað og ég fór inn til Magnús og hvað var hann peningum þessi? Hann var ekki neitt. Ég er búinn að nóga því að sjá í lögbirting eignir fundust engar utan ónýtjarðýta. Og oft fór maður fram með þetta til þeirra og sagði að þú færði ekkert skrifað þetta og þú voru bara að borga þetta. En hún getur sett ykkur tryggingu og það var náttúrulega ekki í gangi þá. En oft gekk þetta upp en Magnús var oft mjög beinskiptur og skemmtilegur maður. Hann kenndi mér ýmislegt, Eiríkur Björnsson, Bragi Bjarnason, Olsen náttúrulega algjör eins og hann sagt hérna, kennari bara á Guðs náð og Trausti og Tói. Þetta voru miklir snillingar og auðvitað svo eftir að ég fór að var gerðað framkvæmdastjóra hérna í 96 þá fékk ég til mig skrifstofustúlkur Sigríði Ólafsdóttur og Þórey Pálsdóttur og það kenndi mér ýmislegt fótbolti. En margar sögur og margt skemmtilegt gerðist á þessum tíma. Alltaf að spila manni á kaffistofunni í kaffinu og í hátteginu. Siggi Sigvalds, Olsen og Kolbeinn. En það fór eiginlega allur kaffitíminn hjá þeim Sigga og Olsen í að ræða bridgeinn kvöldið áður. Okkur sendur þetta út, okkur sendur hitt út sko. Og þú að gera þetta svona og þetta geta hins eginn. Og oft að kvellur út af. Þannig gerðust margar
skemmtilega sögur sem að svo sagði Magnús okkur náttúrulega ótal sögur frá því í gamla daga og í hverju kaffitíma kom eitthvað saga frá Magnúsi og ég veit ekki hvað það voru margar sögur á Auðun okkar sem var nú á besta þegar ég byrjaði. Eitthvað tímann hafði hann verið að skipta skó. Það voru alveg lélegir skónir hans og hann hendi þeim í ruslafötuna og það var þá niður í gómlusniðan. Og alltaf komu skónir í hérna stæði þess aftur. Hann endaði með því hans pakkaði þeim inn og hendi þeim upp á mjólkubíl sem var varðið í sveit. Þeir sáu það, tóku skóna, settu í kassa og letu hringja í hann á ferðarskrifstofuna og sækja pakka sem var komið út á sveit. Og það var ekki helviti skónir eins og enn. Enda með því hann hljóp með það út á Árbakka og hendi mér á hana. Þar með fór það. Svo sagði hann okkur sögu af Erlendi, þetta Gíslen og hérna, þá var Erlendur yfir hitaveitunni og eins og þið sögðu og alltaf hitaveitan á Selfossi er með elstu hitaveitum á landinu. Kaupfélagi lagði hana og kom henni á. Nú var það náttúrulega ekki allt toppið eitthvað en Kaupfélagi átti hann og rakti 1968, það er það sem ekki vita. Erlendur var þar yfir maður og Gísli var í smiðjunni að læriði þar og ofta víst komið inn í smiðju og beðið, ég þarf að fá 3 menn. Og þá sagði Hjalti eða Skúletti hvort var. Ég á nú ekki 3 menn á lausu, en er Gísli laus? Hann var á við 3 sko. En ég fór yfir þetta bara, það var nú þegar Guðni hringdi í mig og spurði mig hvort ég geti sagt hérna eitthvað smávegis og þá fór ég nú yfir það hvað hefur nú farið margir nemar í gegn á þeim árum sem ég þarna í smiðjunni frá 78 til 2002. Ég búinn að telja 31 nema sem hafði tekið sveinspróf með járn í járnsmíði, svo voru 2 í bifreiðasmíði held ég. Þannig að iðnaðarmenn eru margir sprottnir upp frá Kaupfélag Árnesinga. En ég vil enn og aftur þakka fyrir hönd Kaupfélags Árnesinga menningarnefndinni fyrir að hafa tekið þessu til og gert þetta og það verður mikið gaman að rifja þessu sögu vel upp og eiga hana á betri blaði einhvern tíma seinna. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Jón. Já. Mér minnir að skattfellingar af því þegar nú kom ég mjög við sögu Egill og Guðmundur A. Böðvarsson. Þeir hafa sagt mér þessa merkilegu sögum að því Guðmundur A. Böðvarsson var kaupfélagsstjóri í Vík, var það ekki? Og þeir sagði mér þetta við höfum 2 magnaða kaupfélagsstjóra. Fyrst kom Oddur og safnaði peningum. Svo kom Guðmundur og byggði Vík upp og gerði hana heimsborg. Og í Vík væri ekkert að Guðmundur hefði ekki notað þessi peninga. Þeir hefði brunnið upp. En þeir sem ég átti mest samskipti við þegar ég var í Mjólkureyjardeildinni voru auðvitað rafmagnsverkstæðið og renniverkstæðið. Kom oft til Eiríks Björnsson og hans manna algjöri snillingarnir sem kom hér fram hjá Binni Jensen. Og Magnús Hákonarson var náttúrulega snillingur. Hann hélt allri Árnessýslu í viðskiptum við kaupfélagið og hafði umsvif mikil og var eins og hann var svo kærn, hann var eins og besti stjórnmálamaður. Ég man eftir einhvern tímann kom ég þar, þá var minn gamli nágranni og vinur úr Jörfarsholti, Svarta Íhalsen kendi mér margföldunartöflu þegar strákur. Fyrst fyrir jól, þá litlu og svo hérna stóra eftir jól. En Runólfur hann hafði komið með þvottavélina sín í viðgerð til Magnúsar. Og Magnús var snjall og ég heyrði samtal þeirra og Magnús segir, ertu galinn maður? Hvernig dettur þér í hugað að ég seti nýði í gerða þvottavél upp í þessi kerfið? Ég tek ekki ábyrgð af henni. Og Runólfur náttúrulega eins og aðri sjálfstæðismenn blóðnískur. Og vildi ekki taka neina áhættu á að þeir reykja vélina fór heim. Þá hló Magnús og sagði, helvíti var ég heppinn. Ég var ekki búinn að gera það.
Ólafsson, dýralæknir. Hann á hér magnaða sögu sem að ég vil að hann flytji okkur. Hann hér enn? Hann lifir enn. Hann sofnaður? Hann kemur hann. Ég skal ekki taka langan tíma. Það er búið að segja hérna frá bílnum hans Einars Sverrissonar, tengdaföður míns. Ég ætla aðeins bara að auka við það sem sagt hefur verið. Bílinn var smíðaður 1948. Grind og body smíðaði Einar sjálfur. Mótorinn var 3 gíra Chevrolet úr Volkubíl og var gerður upp fyrir skipun Egils og Guðmundur Á. Böðvarsson kom það líka við sögum. Hásingi var úr herjeppa og ýmsir hlutir voru frá sölunefndinni. Þessar upplýsingar hef ég frá Einari. Og Einar átti þennan bíl frá 48 til 55. Hann var gerður úr 8 til 10 mismunandi bílategundum svo það var von að Gestur Ólafsson ætti erfitt með að greina hvaða tegund þetta væri. Og þegar Einar flutti austur, líklega 53 eða 53, já, að þá keypti bílinn Gestur Jónsson frá Flagbjarnarholti, eða Flagvöltu, og átti hann til 1963. Þá var hann seldur og þar stoppar eiginlega stoppa upplýsingar sem ég hef þennan bíl. Seldur niður á Eyrarbakka eða Stokkseyri var haldinn og mér þætti afskaplega vænt ef einhver hér inni gæti komið mér á sporið. Ef eitthvað verið eftir af þessum bíla þá væri vel til fundið að gera hann upp og koma hann fyrir á safninu á Skógum. Safninu þar. Nú, hérna frammi við kaffivélina, eða kaffihús, og við kaffiborðið, þar eru myndir af honum, svo sem hangir upp á vegg, hún svo sem við sáum hér áðan. Hún var tekin þegar Einar var einhvern tíma með fjölskyldu sinni upp í Hlepp. Ég ekki viss hver tók myndina. En sú mynd sem á borðinu, hún aðeins betri. Af bílnum hún var tekin austur í Skeiðflöt. Egill Þór Ólafsson tók þá mynd. Og já, og þá var, þegar bílinn skiptum eigan, bílinn var fekk númerið X99 og þegar Gestur keypti hann þá var líklega númerinu breytt í 499 og síðan ekki söguna meir. En hér frammi þess að hangir önnur myndin upp á vegg og hinn á borðinu og mig langar að þeir sem að vita eitthvað þetta hnippi í mig og gefur upplýsingar. Og ég vil taka undir þetta þakklæti sem að hér hefur verið borið fram þennan fund hér. Kærar þakkir. Ánægjulegt hefur verið að sitja hér og hlusta á þessar fróðlegu upplýsingar. Takk. Þakkir Sigurður og nú það loka myndbandið og þar á höfðingi hlut. Það Árni Valdimarsson sem segir okkur sögur, sá sem situr í Sigtúnum Egils, sem nú ekkert smáhús, sem á mikla sögum, en við skulum verður vandamál með tæknina. Þarf ég að segja sögur með hana? Nei, það var sögur. Stefán? En það Árni Valdimarsson, gerðu svo vel. Pabbi kom mér á verkstæðin þarna í Velvirkjum þó ég get ekki klárað það vegna þess að ég veiktist þarna. Ég var viðloðandi verkstæð þarna allavega í 4-5 ár og dagarnir byrjuðu alltaf eins.
mér er þetta svo minnisstætt þegar loftvarnarflautan sem að var þarna á Veststaðnum yfir kaffistofunni, þegar hún byrjaði, maður var kannski komin hálfa leið í vinnuna og þá var farið að hlaupa því að svo var stimpiklukkan og það var náttúrulega ekki gott að stimpla sig inn á réttum tíma. Að þetta eiginlega dagurinn byrjaði svona hjá okkur öllum þarna á Veststaðnum. Og það var dálítið merkilegt með þetta sko að mér er svo minnistætt þegar maður kom þarna sko þá fékk maður 10 merki með númeri á og svo þegar maður fékk lánað verkværi hjá Sveini á verkværalæðurnum þá var merkið frá manni sem var kannski númer 10, ég var kannski með merkið númer 10, það var hengt akkurat þar sem slaghamarinn var á veggnum. Þannig að það vissi það allir hver var með slaghamarinn. Og þetta, ég heyrði það nú einmitt að þetta hefur þótt mjög merkilegt, ég veit ekki hver fann þetta upp hjá kaupfélaginu, þetta var mjög merkilegt held ég að hafa verið sko. Og þá var líka þetta sem var mikið atriði á Veststaðnum, sko það voru lagermennirnir, að ég var kannski að gera við Chevrolet bíl, en varahlutirnir úr, þetta voru kannski sömu hlutirnir að svipaðir úr Ford eða Fargo eða eitthvað þvílík sem var að nota. Og þetta var náttúrulega afskaplega mikið atriði að finna og leysa alltaf einhvern veginn sko úr vandanum sem verið að fást við hverju sinni því að mjólkurbílarnir eru auðvitað að fara á morgnana strax þegar mögulegt var í sín rútu og þá þurfti það að vera klárt að saman. Kaupfélagið var náttúrulega sko, það fer ekkert á milli mála, kaupfélagið var. Það var náttúrulega fasta stæðan bara í byggðinni og eins og ég segi að komast þangað, það var náttúrulega, það var trygging upp á framtíðin ef að menn stóðu sig svona þokkalega vel. Já, það svo við höldum okkur enn við samfélagið þarna niður á Veststaðnum, þá var þetta náttúrulega alveg óborganlegt oft á tíðum sko. Ég man nú eftir því þegar að sennilega hefur það nú verið vestri sem kallað var, það var austri, það var hjá Þórmundi, en vestri, það var mjólkurbílaverkstæðið og þar held ég nú kannski að menningin hefur nú risið kannski einna hæst, vestri hjá Sigga Þorbjörns. En yfir þessu öllu saman var svo Guðmundur Böðvarsson. Hann var forstjórinn yfir Veststaðnum og hann kom ofta á morgnana þarna niðrettir og það var svolítið gaman að því þegar maður fer að hugsa þetta og hvernig þetta gerðist að þá byrjaði kannski einhver að góla undir bíl sem var kannski þarna inn í horni, þá hafði hann orðið var við þann gamla, hann kom þarna og svo var kannski gólað undir næsta bíl og svo var það góla bara svona undir bílunum til þess að láta vita hvað verið að gerast. En Guðmundur var nú dálítið svona harður, þótti nú dálítið harður á stalli en hann vildi hafa góða reglu á hlutunum og mér er sagt að hann hafi rekið Veststaðir ákaflega vel og kannski hefur þetta verið að þarna myndaðist eiginlega svona samfélag þar sem að já, sko, eiginlega kæruleysið, grínin og glettnin, sko, hún var eiginlega alls ráðandi. Hún var á Veststaðnum alveg ótrúlega eiginlega svona mórat þarna. Hver ekur eins og ljón með aðra hönd á stýri, Bjössa mjólkurbílnum, hver stígur bensinnið í botn á fyrst. Það var hver með sitt innlegg í umræðuna og þetta voru svo eftirminnilegi karakterar, alveg sérstaklega sko. Nú Auðunn var náttúrulega alveg sérstakur persónuleiki sko. Hann hafði svo mikla unun af því eiginlega svona að vera alltaf í einhverju sko, hann gerði eiginlega leik sínum að vera ekki á sama máli og þú. Bara til þess að koma svona umræði í gang og svona okkur sko. Út af þessu var hann náttúrulega svona dálítið
dálítið umsetinn og menn höfðu nú gaman að ræða við hann svona. Og hann giftist nú þarna sko og fór að eignast börn og einhvern tíma var það inn á lager að þá hafði að Steini Múla sem var nú dálítið svona grínfull og gaman að honum, hann að grínast í þessu við Auðun að þetta og það voru nú margir hérna inn á lager og þegar þetta í gangi og þá lítur Auðun svona á Steina og segir já, Steini segir við hann að þú hefur þetta lítið bók, Auðun minn, þú hefur þetta lítið bók, já, þú hefur þetta lítið bók, sko. Nú fannst eiginlega vera orðna nógu mikla þessar barneignir hjá Auðunni. Já, Auðun lítur svona framan í hún og segir, já, Steini minn, mikið lítur þú að vera víðlesinn maður. Svona voru brandararnir sem gengu þarna sko á milli. Svengi skó, söng og ló, sóla leður sneið og sló sífellt sama lag. Já, það hefur líklega verið bara fyrsta vetur sem ég var þarna. Þá vorum við að vinna, þá var gamlársdagur, hann bara upp á laugardag. Og það var nú oft bara helvítis fyllir í smiðjunni svona síðasta klukkutíman. Og mér það alltaf mikið minnist þetta, Axel og Núbi sem kallaði var, hann var að læra hann í smiðjunni þá líka. Að þeir voru komnir þarna með strákarnir, þeir voru búin að blanda spritt. Það var ekki til neitt vín, það var að þið farið eitthvað upp í Apótek bara og keypt spritt. Spritt og svona lampaspritt sem kallað var. Þá var þetta bara blandað og menn drukku þetta alveg miskunnarlaust. Og Axel þótti víst ég drekka heldur mikið af sprittinu að hann segir svo þarna á eftir, það skrítinn maður þessi Árni að hann vill heldur drekka lampaspritt heldur koníak, því hann átti eitthvað koníak og svolítið á pela. Og þá var nú oft svona verið að grínast eins og ég var að segja á þann og Auðun sem átti ákaflega gott með að gera vísur og yrkja, hann segir einmitt þegar við erum þarna sko, teigaðu pelanum tebrulaust af, taktan og vert ekki feiminn, því vínið líf sem að Guð okkur gaf, svo gætu við umborið heiminn. Það gaman að þessi geymist. Og það önnur vísa þarna sem kemur nú í hug núna, þarna af því að ég veit að það enginn sem kann hana nema ég. Ég var meira að segja búin að gleyma henni, mig dreymdi hana. Og það var, skal ég segja ykkur, hann var neðan af Stokkseyri, hann hét Samúel Baldursson. Var maður sem hann hafði sér nú ekki mikið í frammi, en hann var alveg eftirminnilegur persónleiki. Og mér finnst þetta alltaf einhver besta mannlýsingavísa sem hann gerði Auðun, vin sinn og félag okkar, þegar að Samúel segir, Auðun hefur aldrei stakk, eftir vexti skorið, reykti, tugði, reið og drakk og ropað út í vorið. En þetta var allt svo rætnislaust og þetta var, eins og ég segi, þetta var afskaplega svona gott samfélag, allir vinir og eiginlega byggðu hvern annan upp vegna þess að allt þetta það var nú þegar uppi nú staði þá var þetta eiginlega til þess að gera vinnustaði skemmtilegan og eftirsóttan
Og þarna voru náttúrulega menn bara með í hlutana sinni ævi þarna á Vestfjörðum. Það var ekkert að tala um það. Unasmál, eld í sál, dansum saman dagurinn rís, þótt þú dyljist sín minnist ég því, og þín hönd leiðir hönd mína heim, út í hamingju ég. Ég var 12 mínútur frá kaffistofunni. Það var kannski aðeins í frískari kantinu. En ég ætla bara að segja ykkur það, ég ætla ekki að langur það, tíminn hefur horfið frá okkur eins og hann gerir alltaf. En ég var á landbúnaðarstæðinu, ég var Þormundi og Kalle Bergs. Og Kalle Bergs hérna? Hann ekki. En ég var að reyna upp að ég var 18 ára gamall þegar ég byrjaði hana, 62, reiknið nú, og það var ekkert vandamál og ekkert enga ferilskýrslu til að byrja að vinna þarna á þessu stöðum í gamla daga. Ég fór bara til Þormundar og sagði að ég væri vanur að gera dráttarvélar og ég vantaði vinnu í sumar. Það komdu bara í fyrramálið svona. Og ég var alltaf sumarið 62 og það var mjög skemmtilegt og það sem ég ætla að segja ykkur frá skeiði utan Vestfjörðanna, það var ferðalag sem við vorum í. Ég ætla að sé enginn sem var landbúnaðarstæði. Eitthvað sem var? Ég hef ekki séð þig og ég hef séð marga eitthvað sem var. Ég hef ekki séð í 10 ára. Við fórum eftir á Snæfellsnes, það var bara skemmtilegur og fínn túr. Þegar við komum í Klofning þá veit ég hvernig vegurinn er núna en hann var það þröngur þá að það komst bara einn bíll að gegn í einu góðum úti og við vorum nú rútur frá Reykdal og það var stór amerískur kaggi þar 8 sílindra fastur í gatinu og stopp og við komumst mikið lengra. Og við stöðum við rútuna og Kalle Bergs fór út og talaði það við parið sem var að bóra yfir vélinni við opið útið. Og ég sé að þau bæði alveg bara fórna svona höndum og svo þegar hann kemur út þá segir Þormundur við hann, hvað sagði við það? Ég sagði að það væri 35 bifvélavirkjar hérna, við hlýttum að koma helvítis bílum í gang. Og þá sagði Þormundur, af hverju sagði ekki að við verðum bakarar? Nema það skeður það að við þurfum út í svo slatti af bifvélavirkjum og Þormundur með. Og hann reið alla kveikjuþræðina af kveikinni, stakkum upp á puttana og sagði strákinn startaðu nú. Og svo sagði hann, það er ekkert að helvítis kveikin í honum, það er eitthvað svona bíl armað. Ég man ekki hvað það var en hann fór í gang og við komumst okkar leið. Takk fyrir innlægið í kvöldi. Ég glemdi einu, ég ætla að færa hérna Kjartani Björnsinni smá grip sem að er stjörnulykill sem ég hef notaði á Vestfjörðinu. Hann er stimplaður nr. 39. Hann er búinn að vera hjá mér í 51 ár. Hann er örugglega 100 ára gamall. Ef það verður að safna einhverjum hlutum á Vestfjörðinu þá var þetta ágætis sýnishorn. Þakkir Ingólfur, gaman að sjá þig. Sonur Kristmundar Sigfússonar, þið munið eftir honum. Og sá var bróður Gauja Puttæksa, einstakir menn. Ég segi oft, hann var nágranni minn, Guðjón Sigfússon á Kirkjuveginum. Ég segi oft sögun af honum, skemmtilegu kall á Rammarinn. En hann var nú á kaupfélagsverslun á Trésmiðjunni þegar hann sagaði af sér einn fingur. Svo þegar hann kom aftur til vinnu þá sögðu þeir við hann, hvernig fórstu að þessu? Þá gerði hann svona, þetta var ekkert mál, ég gerði það svona, fór hverju viðbót. Þá var hann uppgreymdur náttúrulega Gauji Putti. Og þegar ég var á Kirkjuveginum þá kom maður sem átti erindi þarna, hann kom til mér og sagði hvernig getur þetta verið. Maðurinn heiti Gauji Putti. Og svo fór hann að bálka
skemmtileg. Og svona, til þess að minni á að ljúka þessu, það er einn maður sem var mér mjög mikilvægur í undirbúningi þessara hátíðar. Og þessum stað miklu merkilegri heldur við kannski áttum okkur á daglega. Það eru þeir sem að skrá söguna myndrænt eða í bækur. Við áttum Pál Lýðsson sem að gerði mikið gagn og við eigum auðvitað fræðimenn. En hér er hann Guðmundur okkar Kristinsson. Hvað stæðum við hann eða ekki setið við pennan, meilukvöldinn og ritvélinna og næturnar. Skrifað sögu Selfoss, skrifað minningar föður sín, skrifað hernámsafinn. Guðmundur minn, Guðbjörn í Arakoti, sem var nú frændi snillingsins Kolbeins Gunnarssonar, hann sagði oft þegar hann kom á Selfoss og sá eitthvað merkilegt og nýtt, þá horfði hann undrandi á nývirkið og sagði makalaust hvað kýrspenin stendur undir miklu. Og auðvitað gerir það kýrspenin það, en nú ætla ég fyrir hann mjólkurinnarins og færa þið bara hér litla ostakörfu sem þakklætisvott fyrir allt þitt. Þú haldi vel utan flóa áveituna, mjólkubússöguna, kaupfélagssöguna, sögu Selfoss. Komdu hér og takk við einni ostakörfu úr hendi minni. Saga sem við verðum að fara hér yfir í kvöld. Sannarlega það nú svo að heilu byggðarlögin gera út á sögur og við gerum það auðvitað hér. En okkur vantar margt á þennan stað fyrir ferðamanninn og okkur sjálf til að halda utan sögur okkar. Er Eyþór Arnalds hér enn? Er foringinn farið inn bærið eða eitthvað? Kjartan er meðan og ég skal segja við ykkur, ég skrifaði grein í fyrra. Nú ætla ég að flytja ykkur þennan óð svona. Selfoss á sér sögu. Stofnum lifandi sögusafn. Komandi kynslóðum til fræðslu. Gerum minnismerki kaupfélag Árnesinga og Egil Thorrensen. Egill einn var hluti af keðjunni. En það á að vera mynd af Agli hér með hendina. En það var líka að reisa minnismerki kaupfélag Árnesinga og alla þá miklu sögu. En ég álít að við eigum hér efni í mörg sögn. Ég sé fyrir mér húsið ég ætla að gera það hér í kvöld. Nú gera menn þetta bara í tiltölulega litlum sögnum að stofna sögusögn. Og ferðamennirnir, staðurinn þarf á því að halda. Hér ætti að vera K.A.-safn, Egilssafn, Bobby Fischer-safn er komið fyrir framtækið. Bobby Fischer, langmerkilegasti maður á Íslandi, Íslendingur eftir Agli og báður ykkur Valdarakirkjugarði. Sturlabergsteinn yfir Agli og þúsundir manna láta mynda sig við leiði Bobby Fischers. Við gerðum hann að Íslendingi, ég var á Alþingi Íslendinga, þeir gerðu þá einnig nokkuð. Davíð Oddsson flutti tillöguna og það stödduðu allir á þinginu með. Svo sendum við herflokk niður til Japan til að brjótast henni 2017. Og svo kom hann og var það alveg afburða Íslendingur. Og eftir 1000 ár var það skákinn að stenda. Og þetta er glæsilegt hjá henni Aldísi, þetta safn sem hér er komið. Svo auðvitað að fara að stofna hér mjólkursafn. Mjólkursamsafn var að gefa 5 milljónir. Og MBF-safn þarf að vera þar. Tryggva Gunnarsson og Ölfursárbrúarsafn, Flóaáveitusafn, merkilegasta framkvæmd Íslandssögunnar, Flóaáveitan, og langstæðsta og dýrasta framkvæmd sem hefur framkvæmd, niður fjárlög. Og við mögum ekki gleyma því að Jón Þorláksson forsætisráðherra, til að gleðja sjálfstæðismenn, þá var hann verkfræðingur Flóaaveitunar.
Og hann vakti svolítið yfir sig, ég man eftir því ég fór á þing, þá kom Stefán Túni til mín og sagði Guðni, viltu ná í fáina krónur til þess að lagfæra flóðgáttuna? Mér gekk ekkert fyrir ég fór til sjálfstæðismanna og þeir voru mjög fúlir og ætluðu að gefa út nokkuð pening. Og segði, við ekki, þetta er til minningar Jón Þorláksson. Þá fengum við Stefán peninga í 5 ári röð. Þannig að flóðaveitur safna á að vera hér eðlilega. Svo auðvitað hægt að hafa hér Laugardæla ferjusafn. Og það verður hægt að hafa hér lifandi ferjur sem er í flutningum allt sumar eða flytja ferðamenn. Á ferjustaðnum. Ég myndi borga 10.000 einu sinni ári fyrir að fara þar yfir. Þannig væri með marga. Svo geti verið hér hernámssafn sem er að byggja bókina Guðmundar. Ásursafn af Rætt Guðmundsdóttur frá Laugardælum. Laugardæla húsi, þetta glæsilega gamla hús. Þar fæddist Ása Rætt, kona 3 eyja, dóttir héraðslæknisins sem þar var og byggði það hús. Svo auðvitað Árflóðasafn við mótorsafn sem komast fyrir í einu tiltölulega litlu húsi. Og viljið þið gefa þessu gott klapp og þá lítum við á þetta sem samþykkt. Hérna minn, fyrst að foringinn farinn, þá afhendi ég þér bara tillöguna og hún hefur verið samþykkt á fundinum. Já, góðir gestir, þetta er búið að vera dásamlegt kvöld og ég sé það að við höfum verk að vinna hér í bæjarstjórninni. Við erum að undirbúa stofnun mjólkurliðasafns næsta vor, ef Guð lofar, og við stefnum fast á ákveðið af því. Og það er samvinnuverkefni sveitarfélagsins og mjólkurbúsins. En góðir gestir, þetta er búið að vera dásamlegt og ég er búin að skemmta mér konunglega. Við erum búin að taka þetta á vídeo líka, eins og við höfum gert með flestu menningarkvöld sem við höfum haldið hér. Og ég þakka ykkur líka fyrir góða setu hér, en ég vildi minnast þess að ég fann að því þegar við gerðum stefnumótun í menningarmálum til 3 eða 4 ára hér fyrir nokkrum árum og barðist þá við ágæta framsóknarmenn að svona aðeins slagsíða á móti Guðna því hann er búinn að tala svo mikið framsóknarflokkinn að þá vorum við að ákveða þar hvernig við ætlum að ná honum Agli heim. Þá var flytja hann með safninu austur á Hvolsvöll og þar sem ég er með hálfu Hvolshreyfingur þá var ég að hafa með hægan. En ég vildi fá Egil heim en menn sögðu að hugsa stærra og reisa Egil í fullri mynd og full standardi með hendar úti og eins og maður þekktur fyrir. Og það munum við, og ég heiti því hér með, að vinna fast og ákveða því. Við fáum Kaupfélag Árnesinga til samstarfs við okkur, við fáum auðvitað Guðna Ágústsson til samstarfs við okkur. Ég hef talað við nokkra úr fjölskyldunni sem eru til að leggja verkefninu lið og við munum vinna að því að hér innan á næsta kjörtímabili þá mun Egill Thorlacius rísa hér í fullu veldi beint fyrir framan Kaupfélagið. Og það er sjálfstæðismaður sem mælir. En Egill átti þátt í því, eftir því ég best veit, að mín fjölskylda kom hér á Selfoss að nokkur leyti. Afi minn hafði átt 2 konur og 7 börn og verið í Sollanum í Reykjavík, fór svo austur á Neskustad að klippa og fann þar ömmu mína, þá orðin á 60-aldri og amma mín 26. Og hann, eftir að hafa fengið sér 2 gráum kvöldi, þá sá hann þarna fallega konu og sagði, er þessi kona lausum? Og einhvern veginn æxlaðist það svo að hún virtist vera það. Hann fór með hann til Reykjavíkur og sagði að nú skildi settur punktur fyrir aftan og hann skildi fara á sína æskustöðu hér austur fyrir fjall. Fer og tala við Egil Thorlacius sem lánar honum í kvelli fyrir íbúðarhúsi. Hingað kom hann með rakarastofu 1948 og hér hefur við verið síðan, mann fram að manni. Þannig að við höfum allir margt að þakka. En góði gestir, ég ætla að fá að færa þeim þakklætisvott hér. Gunnar Sigurgeirsson var að fara heim að sofa því hann þarf að vakna 6 í fyrramálið og ég ætla að fá hana Hildu systir hans til að koma heim og taka á móti því að Gunnar sagði mér hérna fram að hún fengi svo sjaldan blóm. Hilda eftir þetta. Eins og Marteinn bróðir hans, stórkostlegur snillingur í myndvinnslu og efnisgerð og við munum nýta okkur þetta eru til framtíðar litið stórkostleg menningarverðmæti sem við eigum hér og Hilda þú fyrir hönd fjölskyldunar og bræðra þinna og allra, þú kissir þá í staðinn en þú fær blóminn og nuttaðu Guðmund í kvöld.
Ekki getum við látið hjá líða að fá þá bræður Má og Þorsteinn að koma hér. Ég ætla að færa þeim einn blómvöld saman því þeir eru svo góði bræður. Og að endingu með áskamalt samkomulag baki Guðni Lókur Ágústsson, samfélagsmaður. Leið og ég þakka ykkur fyrir frábært kvöld, þá vil ég biðja ykkur að gefa Guðna Ágústssoni gott klapp. Leið og við færum hann hér blómvönd frá menningarnefndinni. Þakka ykkur fyrir komuna hér í kvöld. Það eru 2 kvöld eftir eins og ég sagði ykkur í byrjun kvöldsins. Eigið góða heimkomu. Takk. Já, ég heiti Björn Jensen og ég byrjaði að læra rennusmíði hjá Kaupfélagi Árnesinga fyrir árið 1955, það eru 58 ár síðan og ennþá stend ég við rennibekkin hvern dag. Þarna voru nú ýmsir áhugaverðir menn á þessu verkstæði, þetta voru snillingar hver á sínu sviði og líka skemmtilegir náungar og góðir félagar, margir hverjir. Ég kannski sérstaklega minnast á lærifeður mína, Eirík Björnsson og Tage Olsen og hann Erling Eyjólfsson. Ég man til dæmis eftir einu atviki, þá var nú Olsen var alveg sérstaklega lípur að segja okkur til og var fæddur kennari, hefði átt að vera kennari. Og að vísu hérna gat hann nú brýnt raustinu eins og góður kennari gerði náttúrulega ef eitthvað var. Og sérstaklega voru hann bölvanlega við ef við fórum ógætilega. Það var ekki hans stíl. Og hérna, einu sinni man ég eftir því, ég spurði hann til ráða einhvert ákveðið verk sem var eitthvað veflast fyrir mér. Og hann, jú, þetta átti nú að gera svona og svona. Fer síðan og kemur aftur dálítið seinna. Þá hafði ég nú ekki farið eftir hans fyrirmælum, heldur svona farið einhverja aðra leið sem mér fannst nú skynsamleg kannski. Stendur kallinn fyrir aftan mig smá stund og horfir á þetta. Jáhá, þetta nokkuð gott, sagði hann. Ég heyrði þetta út í Danmörku hérna að blind hæna, hún getur nú líka fundið korn. Mér fannst þetta bara hið mesta hrós. Og hérna, það voru fleiri mjög eftirminnilegir menn þarna. Ágúst heitinn Friðriksson, eldsmiður, algjör snillingur í eldsmíði. Þetta var náttúrulega alveg ógleymanlegt að fá að kynnast þessu og svona aðeins að taka í sleggjuna hjá honum. Maður fékk nú svona valsa aðeins verkstæðinn á milli deilda eftir því sem var að gera. Þetta var náttúrulega að koma þannig inn í eldsmiðjuna á köldum morgni, þá var búið að kveikja upp þarna kolaeldi, mikið rosalega var þetta notalegt og hérna, maður gleymir þess aldrei. Og maður fékk nú aðeins svona, það var líka siður að rennismiðirnir þurfti að fara í eld með verkfærin sín og kunna sláðu til í eldi. Þetta var nú þannig verkfæri í þá daga og hérna maður þurfti að kunna herða stálið og slá þetta til og slípa og fá í þetta bit og það var gott að eiga haupihornið þannig inn við eldsmiðjuna. Á þessum árum var lítið þetta að fá og menn áttu þar nú til að tína saman dót úr ýmsum áttum og jafnvel búa sér til bíla. Og ég man sérstaklega eftir einum, hann var kallað Sverrisson sportmódel, 50 og eitthvað trúlega. Og þessir bílar voru síðan skráðir hjá Bifreiðaeftirlitinu, nú þá var þetta bara undir íslenskum nöfnum, þetta var Sverrisson sportmódel og ekkert vesið með það. Og þetta var ágætasti jeppi, virkilega vel smíðaður og ég man að eftir því að hafa komist á þessum bíl með öðrum reyndar inn að Hvítárvatni einu sinni í viðgerðarferð. Þá fórum við með brotið drifskaft í rútu sem var þar stopp full af fólki
var mjög gaman, mjög skemmtilegt og eftirminnilegt ævintýr hánótt. Og þetta voru nú vinnubrögðin. Við komumst auðvitað í það alltaf rennismiðirnir að það vantaði eitthvað sem að snerist í þessu tæki og það þurfti að laga það, smíða það, hugsa það út og koma því í rétt horf. Já, atburðir náttúrulega, það var náttúrulega atburðurinn, fyrsti og stærsti atburðurinn á meðan ég var. Þarna var bruninn 1957 líklega. Og þá brann þetta ágæta renniverkstæði ásamt trésmiðjunni, bílayfirbyggingunum og járnsmiðjunni. Þetta fór mjög illa allt saman og því miður þá var þessu nú tjaslað saman einhvern veginn og við unnum í þessu í 20 ár þó þetta hriplæki og væri til ekki boðlegur vinnustæður raunverulega. En við vorum heppnir, við vorum fluttir í aðra álmu þar sem ekkert hafði brunnið og vorum þar nú 20 ár þangað til að verkstæðið var flutt austur á nýja húsnæðið við Austurveginn. En þetta var náttúrulega áfall og þurfti mikið að lagfæra og við urðum svo sem aldrei, þetta náði sér eiginlega aldrei að fullu eftir þetta sem verkstæði. Svo var annað atvik sem var náttúrulega ógleymanlegt að þessu tagi. Það var hérna árflóði 68 sem að þá var ég vakinn, ég var vakinn miðjan 8 af einhverjum sem barði hús og utan húsið og hérna bað mig að koma og hjálpa til að reyna að koma öllu upp úr vatninu þarna niður á verkstæði og ég fór þarna og bað mig að hafa með mér klofstígvél sem ég átti nú einhvers staðar og það veitti ekki af því að það var meira en hetjútt vatnin á verkstæðinu og við vorum að tína þarna og skrúa mótora úr vélum og koma þeim upp á þurrt og reyna að tína hlauslegt sem að flaut hann og hérna, það var nú ekki afskaplega hvorki hlýlegt eða hérna hlýlegt eða hreinlegt því að þetta var nú ekki góð lyktin af þessu öllu saman. Ó, pabbi minn, hve undursamleg ást þín var. Einu sinni gerðist það líka að einhverjir strákar þarna á bílaverkstæðinu, þeir gengur þarna gegnum vaskassaverkstæði hjá Sigurgeiri Gunnarsinni og ætluðu að hafa eitthvað gaman að gera og dattaði í hug, það var heljarmikill steðji þarna og þeir tóku steðjan einhvern tíma þegar Karl vék sig frá og settu hann ofan í bala sem að Geiri notaði til að prófa vaskassana síni, ég veit að hvort þeir væri nú þéttir eftir viðgerðina. Svo kemur nú Geiri, horfir á steðjan þarna ofan í og hugsi aðeins og segir svo: já, blessaði kjánarnir, þeir hafa alltaf að vita hvort hann flyti. Þú leggst þér á þinn hátt, ó pabbi minn. Þetta var nú náttúrulega fyrst og fremst var þetta vinnustaður en ekki skemmtistaður en ýmislegt skemmtilegt kom nú fyrir og oft var nú svona gerð sér ýmislegt til gamans og einhvern tíma þá seinna meir eftir að við báðir vorum hættir þarna þá átti ég svona smá viðtal við Adda Arnþór Guðnason sem var nú ansi svona fyrirferðarmikill þarna stundum með alls konar uppátæki og grín og glens. Ég fór svona að spyrja hvað eiginlega bölvulæti voru í okkur alltaf þannig í gamla daga. Já, sagði Addi, þetta var svo sóðalegt og ógeðslegt og leiðilegt að koma þarna á mótana. Maður varð að gera allt vitlaust til að geta lifað af svona fram að hádegi í minnsta kosti. og hérna, þetta var nú ábyggilega satt því að aðkoma hjá bifvélavirkjunum var nú ofta ekki glæsileg á morgnana. Mjólkurbílarnir voru teknir inn upp klakaðir og fentir á kvöldin, settir inn á morgnana. Morguninn þá áttu þeir að skríða undir þetta og laga fjæðrirnar.
Það var ekki nema vatn á gólfinu og sull og drulla bara og voru í þetta urðu menn að leggjast og vinna sitt verk. Og ég skil þá sko vel að það þurfti bara að hressa sig upp til að meika daginn. Ég var sendur í sveit 7-8 ára. Skeið var þar í 8 sumur. Ég var svo ódæll að réð ekki nokkur við mig. Mamma gafst alveg upp á að passa mig. Þegar var gerður einhver óskundi hérna á Selfossi, þá var alltaf talað annarkvort þetta fagurgerðir strákarnir eða ánlegir strákarnir. Alltaf talað þessa tvo. Annarkvort þetta fagurgerðir strákarnir eða ánlegir strákarnir. Með verkstæðin í Kaupmannahöfn faðir minn byggði þarna Vesturálmuna þarna bak við gamla pósthúsið 1940. Hann byggði það, var með svona 14 manns í vinnu, steypti veggina, en svo með yfirgerðina á þessu, hann var búinn að frétta af því að það væri hægt að smíða borðasperrur eða kraftsperrur. Og hann setti, því að pabbi talaði að þetta væri svo góða sperrur, þá kemur þakþunginn beint ofan á veggina. Og svo þegar hann var búinn með þakið og allt saman, þá bara senda hann allar mannskapin upp á þakið á vissa blett og sagði að hoppa vel á þakinu. Fylgdist með því og það hreyfðist ekki sperrurnar. Þær báru þakið svona vel uppi. Og maður var nú ofta sníklast þarna sem smá strákur þarna vestur frá. Svo skeiði einu sinni, það voru gluggaröð í bröggunum austanverðu meðfram Sigtúni. Ég veit eins og ég tók ekki þátt í því. Ég vissi hvað strákar voru í því. Það byrjuður að norðaverðu og brutu bara alla rúðurnar í austurhliðinni á bílaverkstæðinni og Þórmundu og trésmiðjunni. Það var helvítis hvellur út af því. Ég þagði yfir því, ég var ekki að kjafta til annarra. Og einn sagði á eftir að gott að setja kaupfélagið á hausinn, sagði einn. Virðulegu maður á Selfossi í dag. Þórmundur Guðmundsson, hann var með bílaverkstæði í suður endanum að hluta til og trésmiðja í norður endanum. Og það var mjög góð trésmiðja í Kaupfélaginu, þeir smíðu svo mikið vinnuhurðum og glugga í hús og allt mögulegt. Og því að þá þurfti alltaf að fúaverja eins og glugga á fleira áður þetta var sent frá sér. Og þá var ekkert að fúavarðarefni komið sem í dag og þá var fernisolían sem var notuð alveg í margar aldir hér á landinu þessi blessaða fernisolía. Og hún var notað á gluggana með því að þynna hana með steinolíu. Og svo dæmdi svo mikið niður hjá þeim af fernisolíunni. Og þá settur bara sag í fernisolíunni. Olíuna mokaði henni bara upp í tunnu, þá var hér full tunna. Hún stóð við útvegginn. Og fernisolían kveikti þá í verkstæðinu. Það myndast alltaf ofta eldur í svona fernisolíu ef hún er lokuð rými. Og þetta brann þá og þá ákvað Egill í Sigtúnum að fara að byggja nú veglegra hús yfir trésmiðjuna. Þá var farið í verkstæðin austur frá að byggja þau. En svo talaði Egill það eftir á að þetta hefði verið of stór biti, trésmiðjan hefði verið allt of stór. Egill í Sigtúnum átti einu sinni forláta Buick bíl og ætlaði að láta yfirfara hann og ætlaði að fara til Reykjavíkur á honum. Egill komst ekki nema út í Ölfus, þá stoppaði hann bílinn, lét draga hann á Selfoss og fór niður á verkstæði öskuvondur og spurði hvaða fábjón í.
hefur gert við bílinn, það var best að reka hann. Það hitti svo neðarlega og einn gaf sig fram og tók á sig sökina. Það var Erlendur Sigurjónsson sem var hitaveitustjóri hjá okkur. Og einn hélt svo upp á Erlend að hann labbaði út bara og sagði ekki orð meira. Hann hélt upp á Erlend og gerði svo nokkrum árum seinna fyrsta hitaveitustjóranum hérna á Selfossi hjá okkur. Guðni múrari þóttist nú hafa aldeilis vit á járnsmíði, stundað járnsmíði nokkuð mörg ár og hafa verið í járnsmíðinu þarna í kaupfélaginu þarna og var að segja mig hvernig rættu að fara herða járnið og hvernig blandan ætti að vera. Það væri saltpéturssýra og svo sterkur sóti og svo eyða míga nokkuð mikið í það og þá er þetta orðið rétt blanda. Það var þetta rétt blanda. Þetta ég að nota til þess að herða járnið. Þá fáið járnið svo hart og stælið á eftir. Og svo ég að míga í það líka, þá var það gott. Ég held að Hjalti Þórðar þeir hafi ekki prófað það, held ég ekki. Kolbeinn Guðnason, hann var nú þarna bifvélavirki þarna í kaupfélaginu í fjölda mörg ár þarna. Svona það eldist hann eins og aðri menn og allt saman og Oddur kaupfélagsstjóri vildi losna við hann og lagði til atlögu við hann og líka Tage Olsen að losna við hann og þeir tók á móti Oddi og þetta voru blaðaskrif og voðaleg læti út af þessu öllu saman. Og Þórarinn í Laugardal var nú stjórnarformaður og Þórarinn heimsótti mig eitt kvöld og spurði mig mikið að því hvort ég geti fundið einhverja lausn á þessu með Kolbeinn og hvað var hægt að gera. Því að Oddur væri alveg mátt, hann var alveg búinn að gefast upp á kallinum. Hann réði bara ekkert við, hann kom honum í burtu að reka hann. Og ég sagði við hann bara, það er auðveldast því að ég var að byggja það vöruhúsið og ég var með mörg önnur verk eins og símaskúra fyrir síman og allt mögulegt. Og ég sagði ég skal bara taka hann til mín í vinnu einhver tíma til þess að taka hann að beiska bikar frá ykkur. Og ég gerði það. Svo morguninn í rúsinnubúðinni, þá fyrir sig að Grétar þetta fleirum og ég var bara ráð Kolbeinn í vinnu og Stjáni kom alltaf á morgnana að fylgjast með svona hvernig það gengi og hvað myndi heyra. Og ég sagði þeim það og Stjáni húsverður sennilega heyrt að þegar skömmu seinna þá kom hann hlaupandi til mig og sagði herran vill tala við þig, kallaði Odd herran. Herran vill tala við þig og ég fór upp á skrifstofu. Þá svo Oddur, þú mátt ekki gera mér hann anskota að hleypa kallarinn minn bakdyramenn hjá mér. Þú mátt bara ekki gera það, ég er búinn að hafa svo mikið fyrir honum að koma kallarinn út. Þú mátt ekki gera mér hann að fjanda. Og ég gerði hann grein fyrir því hann er aldrei á kaupskrá hjá kaupfélaginu sem ég útbjó alltaf. Hann er hjá mér sjálfum. Þá hafði ég nú að sansa hann. Svo, veistu hvað, hann var að Stjáni kom alltaf til okkur á morgnana þarna í Vestæði, við vorum að byggja rúsinnubúðin og hann tautaði stundum á morgnana kjötsúpa og baunir í dag, veistu hvað hann átti við þá? Ég spurði hann hvernig hann var að tala, það er svona alltaf, kjötsúpa og baunir, ég má ekki gleyma þessu að setja þetta upp, það er stjórnarfundur í dag og ég verð að hafa þennan mat handa stjórnarmönnunum í hádeginu. Ég var að hafa þetta handaðum í hádeginu. Ég má ekki gleyma þessu, sagði Stjánkurinn. Það mátti ekki láta hann heyra hvað sem var. Þá fórum allt í Odd. Og þá sagt þér Oddur hassaði, þá hassaði hann líka. Hann gerði það. Hann kallaði hann herran.
með númeri á. Og svo þegar maður fekk lánað verkfæri hjá Sveini á verkfæralöfum, þá var merkið frá manni sem var kannski númer 10, ég var kannski með merkið númer 10, það var hengt akkurat þar sem slaghamarinn var á vegnum. Þannig að það vissi þá allir hver var með slaghamarinn. Og þetta, ég hefði þann vegleitt að þetta hefði fór mjög með, ég veit ekki hvað fann þetta við mjög hverflega. Þetta var svona mjög lítrauður svona á Steina og segir hérna, já, Steini segir við hann að þú hefur þetta lítið bók, veitum mig, þú hefur þetta lítið bók, já, þetta lítið bók, sko. Nú fannst eiginlega vera þetta nógu mikla, sagði barnið, hjá veitum mig. Já, við erum lítur svona fannmennum og segir, já, Steini minn, mikið hlýtur þú að vera nýlesið mann. Svona voru